Testing, testing, 1, 2, 3. Can you hear me, chat? Can you hear me? What's up, everyone? Good morning. Good morning. What's up, everyone? Yeah, today is Duet Night Abyss TGS day. Even though TGS is next weekend, they've decided to throw a Japanese live stream this morning. Whoops. They decided to throw a live stream this morning, which I already see someone very notable here. That's Yui Ishikawa. So I'm guessing this is going to be like their introduction all over again to the game. I don't know what really they are going to be showing here. But I do want to go ahead and make sure that everyone is aware, and also thank the studio because they've decided to sponsor this stream. So this stream is sponsored by Duet Night Abyss, but they just want me to react to the stream. So it's like nothing crazy. It's gonna be easy. We in here just vibing. So yeah. What's up, Ken? So as I decided to go live 30 minutes early. Stream starts in 29 minutes. Simply because I need to wake up first. How's everyone's morning? This is one of the main games you'll be playing, this. I didn't know you were into this, Queen. Yeah, the beta test was fun. When I played the test, it had a lot of issues, but you could like see what they were trying to do with it. It had a really dark tone, and I thought that was really sick too. So I'm just hoping there's a little they do something to set it, how should I say, to give it its own identity. But we have to wait and see what that really looks like. What's the gameplay like? I actually have videos I can show you. None of this is confidential anymore because I released a video earlier this year, so I believe I can show this stuff. Give me a second to figure out how to show this on this screen because it is it's on a different computer.
Content drive. That's how I can do it. Okay. Actually, I'm gonna do this the easy way. Don't judge me for the way this looks, but I'm just gonna do this the easy way. I don't want to have you guys waiting for like load times and all that, or upload times and stuff. Okay, turn the music off. Move all of this over to the other monitor. Make sure there's nothing that I'm not supposed to be showing here. Okay, change the screen. Yeah, we can show some of this gameplay here. Oh, I'm gonna have to turn on this because it's a different computer. And display capture. Main monitor. Mini monitor. You guys can see my OBS, right? Y'all can see this, right? Move this down so it's behind my head. I'm bringing up the chat on the other computer now. All right, you guys can see this, right? Like you can see the black screen and everything. So I don't know if I did this right. I don't do this often. Yeah, we can. Okay, cool. All right. So this should be the beginning of the game, to my understanding. Yeah. Okay. Yeah, this is the beginning of the game. So yeah, you're supposed to be able to choose male and female. The male wasn't available at the moment. You're gonna have to understand there was pauses because I was making videos on the game. So yeah, I need to make sure there was enough time for me to do everything. But yeah, this is the intro to the game. This is how it starts. I'm pretty sure that all of this was work in progress, so a lot of this will be changed by the time it's actually available. I don't think they'll care if I show this, right? There's nothing here. Let me skip just in case. Okay. So yeah, this is how the game starts. This character has no like memory of what's going on. I've never showed any of this footage, I don't think. So this is the alter version of the character. When you choose the female in the game, you get the human version of the male character as the extra voice. And if you choose the male character is the demon, and you get the extra voice of the female. That's how it's supposed to be, but they didn't implement that yet. So the voices were in game. They just weren't in the actual like dialogue for the story. I believe that character in black, I forget her name's like Barinica or something like that. That's the character that Yui Ishikawa is playing. Now you can tell this is a work in progress. Like you'll see a whole bunch of issues like kind of show up on the screen. This is all stuff that they told us would happen. So remember, this is a technical test.
Now on this screen, it seems like the character that I'm playing knows who she is. I guess the memory loss aspect was only in the dream sequence. You also might see stuttering because I was using my old computer, which was having issues at the time. So I'm not going to blame that totally on the game. Yeah, and you saw that little animation kind of break as it was showing. It's giving us like a little tutorial of how you're supposed to be maneuvering in the game. Wall run. Yeah. Introduction to the world a bit. You can kind of see the enemies moving around in the distance, but I don't think that was intended. Now, I'm gonna go ahead and warn you guys before you see it. My aim at the very beginning of this is horrid because I didn't expect it to work the way that it did. Instead of it being like left click is to shoot and right click is to ADS, it was right click is to use your melee and left click is to use your firearm. And it kind of jarred me a little bit, so it took me a minute to get used to it. I'm just letting you know before you see me like, what the heck is going on? Like, I'm just letting you know. Yeah, what the heck is the keybind? I made sure that was the first thing I said. It didn't feel good. That was the first thing I said to them about that, the specific keybinds that they chose. So here, I'm just pressing buttons trying to figure out what the heck is doing what. It's giving me like the basic ideas on how things work. But of course, I'm looking for other things, like other combos and stuff that I can do. It's not open world, right? No, it's not open world. It's like open zone-ish. You have like just large zones. Now that melee attack seemed to lock on to whatever the target was intended to be, but it was kind of jank. All the things I'm telling you guys, I've reported to the devs. Remember, this was the technical test, so there was things that needed to be like fixed. Now here's where you choose a weapon, and I think the enemy starts showing up a little bit more after that. This is me just capturing stuff for the video just in case I need it. So it gives you like the basic choice, whether you want the shotgun or you want the AR. Of course, your boy chose the AR. Shotgun's nice, but you know, I chose the AR. Yeah, you go with the you don't go with the pew pew. You go with the yeah. You know what I'm saying? Yeah, you understand. You understand. Now, the issue that I kept running into was ammo seemed to be like super limited. You get it back from killing enemies, I believe, but it was like you ran out of ammo really quick. You see this? Like, I was like, wait, what's going on? That was me figuring out that the AR, I didn't switch to the AR totally. The left click was the melee attack and the right click was the firing button. I was like, what's going on?
And that's when I discovered that I'm floaty. Like, all of this is new to me. Yeah, this is me going, what the hell? I remember exactly my expression when I like flew over the enemy like that. And you see I'm out of ammo and I'm like, what just happened? I ran out of that so quick. So I'm going to skip a little bit because this is going to be very boring. It's me just figuring some stuff out. Got a hair above my nose. I had to pull it out. Or under my nose. And this is me. I'm gonna run around and destroy every chest here looking for this key. And the reason I'm showing this to you guys is because I'm hoping they show updated versions of what I'm showing here. If they're gonna show any of this stuff here, I'm hoping they show like what it looks like now, and it looks vastly different with so many improvements. Melee doesn't feel very impactful, huh? It had what's the word for it? There's a technical word for it, but I don't remember what it is. It had the thump there, but it was missing that I can't think of the word, man. I'm gonna say it the way that I would normally say it. You could feel the impact, but it just didn't sound and click the way that it was supposed to. But once again, these are all things that I reported. Oh shit, that scared me. Hit lag? Nah, there's an actual like technical term for it. And when if I remember what the hell the word was, you guys would understand what I was trying to say, but I just can't remember. I'm still kind of waking up. Like, you hear how everything else kind of sounds the way it's supposed to sound. The melee the melee didn't sound the way it was supposed to sound. So I'm gonna skip to the interesting part. Oh yeah, this looks familiar to some of y'all. And funny enough, that specific way of opening doors didn't show up in the game more than 3 times. Okay, I think this is when things get interesting again. I can't wait till the voiceovers are in this and stuff, man. It's me once again like, oh shit, this fucking keybind. See how it was like kind of glitchy looking? Like once they fix all this stuff, the game's gonna be super smooth. Big man trying to get the hell out of there. He's like, oh no, I'm not fit for this.
And I believe this is when I realized they're just respawning over and over again. And I think I just go, okay, well, I'm done here. And I just keep going. And this music is so nearish. It's just, it hits the right way. Sounds like it could be a game, like a near game in terms of music quality. And then here's the thing with the door again. Don't judge me. I'm trying to figure out why the hell it's not doing what I wanted it to do. And I'm like, oh, okay. I'm supposed to only hit the yellow ones. So yeah, this takes me a little minute. Y'all remember I'm slow, so. This is when you start getting brief understanding of what the story's like. Man, I can't wait to hear this with the actual like voice actors here. The actual game had the voice actors, it's just the cutscenes didn't. You hear the gunfire. Dude's like, I'll check it out. And honestly, I'm still like trying to get an understanding of how I get my bullets and stuff back. Not realizing how I'm getting it back, but it's because I'm killing the enemies and stealing their ammunition. Now, if you don't understand what just happened there, that's the Randy dude. The one that just, yeah, okay. I didn't remember them showing him, but I think it's just for this cutscene. Surrender. Tear you apart. Dude's just walking away, don't even understand what's going on. And this is exactly what you expect. It's just a bunch of bombs popping down. And here's where the purple lady with the whip shows up. Now, I showed this aspect of the fight in my review of the test. Now, this is a two-faced fight. The first half of her health
is just a weak version of her, right? And she gets a little bit more aggressive, but still kind of weak at the second half. It's just to teach you the mechanics of how the boss fights take place, how to take them down. Now, the way this works is you diminish their shield before you can really do sufficient damage to their health. You're going to be fighting another version of this later in the game, and that one is a lot more aggressive, a lot harder. This is just to teach you the mechanics. Surrender. You heard her voice? That's how she sounds in English. Does have Android support. This will be available on mobile and PC. Okay, I'm gonna skip because there's a part that I want you guys to see before the live stream starts. Here we go. Look at this cutscene, bro. Lightning strike. Menacing walkaway. This shit is fire. All they gotta do is touch up some of those animations, bro. That shit was fire. So, a little bit of flashbacks and stuff. You're about to see the second half of the cutscene, or the fight. I'm hoping I'm giving you guys enough time. She's finding out that this is the person that she was looking for the entire time. I remember the story quite well. I was actually paying attention to it. You must remember. And then that music, bro. It's so near. May you rest in peace. I was abusing the hell out of this, but Farewell.
Yeah, I was abusing the hell out of this. I was like, hey, they gave me this to use as much as I can. Oh, I'm using it. Surrender. Oh, it did have co-op stuff in it. It had a lot of co-op stuff in it, Neko. I didn't get to test it, but it was there. Like, I was playing the game super early. Like, the moment everyone got access to the test, I had already played it for like 2 weeks. So... All right, and this is where we're gonna stop because the live stream's about to start. And then they do the Duet Night Abyss logo. That's a live stream playing, by the way. But yeah, if you guys are interested in seeing more of what took place in the test, you could ask me at another time, and we could literally watch more of it. But yeah. Now you're going to hear Japanese voiceovers for this entire stream. I don't believe they even have subtitles, but the subtitle version will be on afterwards. It does have English voiceovers for the localized version. So for those who like the English dub, that will be there. And for those tuning in, whether you're new here or you've been tuning in for a while, hi, my name's Chaotik. I got access to play this game really early during the technical test, and today they're doing a live stream to show the improvements and stuff, right? So if you're interested in more on this game, hit the like button, subscribe, support the channel. I'm gonna be covering this game once it does release, so hopefully you're interested in something like that. Yes, Mark. No, it does not have a release date. This character was my favorite one in the entire test. The way she plays here is actually her ult. It actually plays this way. It is so fun. And if you're wondering about like the melee weapons and stuff, every character can use every melee weapon and every firearm, but they are specialized in specific weapons. So it encourages you to use specific weapons on them, but you can use anything you want. At least in the technical test. Duet Night Abyss TGS スペシャル
この番組は高自由度のファンタジーアドベンチャー RPG デュエットナイトアビス、略してデナービの魅力を語る番組です。Yes, Marnold, and the signature weapons are crafted. At least in the tests, they were crafted. I don't know how they're gonna do it, whether they're gonna be like, whether they're going to be any gacha in it or not, but the way that it played during the test, it felt like they were trying out a crafting system. Oh, yeah, it is echoing twice. My bad. It should be fixed now. Sorry. いいよ、素敵だよ。すごくいいとこだよ。そして同じく本日初公開となります。スノー役、そしてその他ルーナ族役のキャラクターボイスを担当している Yes, these are the voice actors. 立花あずさちゃんです。はい。スノー、その他ルーナ役じゃない。However, I did not play it in Japanese, so I don't know who played who except for Yui Ishikawa. さて続きまして IGN ジャパン編集部の野口博さんです。はい、IGN ジャパンのゲームプレイ担当といいますか、はい、頑張っています野口です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。Oh, he's with IGN Japan. さて、 Okay. 公式番組と Of し course てで they す have, ね、 okay. 声優陣が出演するのは今回が初めてっていうことなんです。で、マリアちゃんが担当するフィーナの発表やキャラクターの詳細紹介、それからですね、あずさちゃんのスノー、そしてルーナ族の声を担当することが今回初公開ということで、今日はね、すごい初めて尽くしになってます。I'm actually kind of excited to see what new stuff they show, right? If they show any, like. じゃあ今日はたくさん紹介できるってことですね。そういっぱい頑張らせてお願いします。なんかあれね、あずさちゃんは二役っていうことなの？どういうことなの？なんかそうみたいで。 Another test, maybe? I hope so. その他ルーナ族のこのみんな。 I'd be down for another test. それについても後でゆっくりお話ししたいです。すごい、今日楽しみです。お願いします。はい。そして野口さん、Like right now, I'm not really sure what's coming out and when. したいと思っているので、はいいろいろ教えてください。はい、いろいろちょっと細かい点までいろいろ触れていこうと思い In ます。 terms of new games, anyway. お願いします。なんかね、ゲームの腕がすごいらしい。ちょっとね、すごいらしいんだ、これ。ちょっと楽しみですね。よろしくお願いします。 Hold on, I am 本 pulling 日のスペ something シャル else 番組 up. ですが、この内容でお届けしていきますよ。お品書き。 World of Duet Night デュエットナイ Abyss. トアビスの Game 世界 features, character introduction, developer interview, voice acting announcements, and gameplay. 紹介。4、開発 So, 者イン game タビュー features, character VTR introduction, 5、キャスト announcements, and gameplay are the ones that I'm the most excited about. お知らせ。The developer interview and the voice acting sections, I think I'll wait for the subtitles to really like pay attention to. ゲームの紹介や最新情報はもちろん、実装決定後初公開のキャラクターの情報や実機プレイもあります。生アフレコね。生アフレコや。初なのにいきなり生アフレコです。お願いします。 That's a lot. You forget. お楽しみください。 You forget that a lot of these Japanese live streams are just long. も実施しております。公式 X アカウントのフォローとこの番組の感想をハッシュタグデナービ TGS2024 デュエットナイトアビスの略デナービと TGS2024 をつけて公式アカウントのアット付きでポストいただくと抽選で豪華商品をプレゼントいたします。何も My eye is freaking bugging the crap out of me. なんじゃじゃーん。サイン色紙寄せ書きとなっております。なんかあれ私たちさ野口さんのサインいやいや、いらないです。大丈夫です。いやいや欲しいですけど、あれこれはベレニカって書いてある。ゆいちゃん？おや？Japanese streams like to stall? Something like that. 本当に豪華商品です。
皆さんどしどしご参加ください。よし、じゃあ始めようか。はい。それではデュエットナイトアビス TGS スペシャルスター I トです。 love how they say Duet Night Abyss. まずはじめはこちら、デュエットナイトアビスの世界。 Oh, I thought that was something new. ということでね、この番組を見て初めてゲームを知った方にも分かりやすく、デュエットナイトアビス略してデナービがどんなゲームなのか、物語の舞台や世界観をご紹介させていただきます。こちらの説明をマリアちゃんお願いします。頑張ります。お願いします。物語の舞台は魔法の Okay, 力と so they're giving the whole 機械の synopsis 力 about the が game. 共存する I don't know if they've 新し changed い世界 anything, but this art's 数千年 new. にも及ぶ歴史の中でさまざまな種族が共存を試みるものの、勢力同 Is 士 it の me or 対 does 立 the は MC look a 絶えなか little different? その根源となるのは月の石の存在。この大陸では天上樹が産出する月の石が文明と国家の発展の鍵となっています。数千年にわたる歴史からつながっている Beautiful art. Yeah, the game's art is fire. 深い The whole theme of the game. 物語が楽しめるそうです。なんか中世の感じもありますが、少しなんだろう、パンクっていうか、こう統一感のある色使いとかであったりとか、こうテクノロジーの要素も含まれているようですね。たくさんの要素が。続いての紹介もマリアちゃんお願いします。そんな世界の中でプレイ Yeah, ヤ I'm ー gonna need は my glasses. 月旅人 My eyes と are して fighting me ゲ this ームを morning. 進めていきます。次にゲーム内での目標をご紹介します。プレイヤーは身分と立場が全く異なる2人の主人公を演じ、さまざまな仲間と出会い、生き残るために戦いながら2つの視点で物語を進めていきます。残酷な運命に隠された真実を暴き、苦しみの螺旋に終止符を打つための旅に出ようというね。かっこいい。旅に出よう。苦しみの螺旋。ね、さあ続いて世界観の中で登場する種族もご紹介していきます。はい、たくさんの種族が登場するんですが、まずは人 Who's 族 that to the left? かつては魔法の潜在能力を持つカロン族を恐れていたが、 She wasn't in the test, I don't 利用 think. して強力な軍事力と科学力を得た後は、一部の人族はカロン族を悪魔の子と呼んで軽蔑している。 Yeah, I don't remember that face. 人族と、次カロン族。 Can anyone カ translate ロン that? 族は that 外 Japanese? 見上は人間とほとんど変わらないんですけども、頭に角があり、通常の人間よりも強靭な肉体とさまざまな特殊能力を持っています。最大の違いは、カロンは、成長過程で力を増していく Oh, human race. These are each of the races. Okay. 確かに、なんか衣装のアイテムかと思ったら角ですね。そうなんですね。続いてムクロですね。少数派であるカロン族の中でも珍しい存在がムクロ。一部のカロンは覚醒するとムクロとなる力を得ますが、不運なカロン Hold は on. 成 I 長 believe 過程 that's で一 demons. 定の確率で壊食と呼ばれ Let me just get the る whole thing. 怪物化を経験します。怪物化。一定の確率で Human 不運 race. な Oh, great. Something clan. なんだ。 Skeleton clan? そして Machine 移住ですね。 I like how I didn't translate that. 大 Oh, 陸の wow. 各地に出没する With 怪 the 物 Chinese. で攻撃性の高い個体がほとんどです。 and I still didn't fix 国 it. 家の拡張と軍事技術の発展に伴い、人類文明に滅亡をもたらすほどの脅威ではないものの、 It 個 thinks 人 it's や Chinese 小 for 規 some 模集 reason. 落にとっては極めて危険な存在です。なるほどね。危険な感じがでもちょっと見えますよね。 So the story has to be about racism? うん There was something like that in the story when I was playing. There was some like はい、続いてルーナー some 族 races being mistreated and 永 stuff. 遠に人間の幼子の姿のまま
年老いることも死ぬこともない不思議な種族ルーナ族の故郷についていくつか噂はあるが、彼女たちが正確にはどこから来たのか誰も知らない。誰も知らないみたいです。そんな謎めいた存在のルーナ族、スノーちゃんはまさに、そうですね、今ここにねいますね。かわいい。へんって。すごいね。永遠に幼子のままだもんね。じゃあ何歳かわからないんですね。本当だね。しかもなんか To be frank, that 死 character, ぬこともないらしい。不思議ですね。the second character is the one y'all are calling a lolly. She's like of a race that just stays small. ね、いろんな種族が Like an elven race. 絡んでくるみたいですね。私たち3人のキャラクターを別 And she's not playable. She's a guide. 意外なつながりとかあったりするのかな。さて、続いての紹介の部分を野口さんお願いします。はい、僭越ながら紹介させていただきますが、続いては、登場する勢力についてのご紹介となります。はい。まずは左からですね、ノクト。No, I meant elf. She's an elf. 我々、プレイヤーが Dwarf is true too, but that's I meant what I said. はい。そして2つ目に、フュペリア帝国ですね。こちらは、月の石、先ほど出たワードの、技術を利用して強力な軍事力と科学力を保持している、帝国的な存在となっております。はい。そして3つ目に、エリシオン来山会。はい、こちらは天王樹と月の石を神聖なものとして Okay, so these are the different 神教的な存在として知られています。はい、そして、4つ目に、ルッカ共和国ですね。こちらはロマンと芸術、自由を尊ぶ風土が Or faction. That's a better word. Faction, とな yeah. っております。はい、そして最後に、箇所と呼ばれる勢力なんですけれども、かの地からやってくる旅商人たちが語る豊かさ以外はほとんど謎に包まれているということで、なんか遥か東方の国にあることだけは分かっているようですね。はい。なんか結構いろいろ個性的というか、そうですね。どのようにこれら勢力が絡んでくるのか、かなり気になるところですね。はい。楽しみです。野口さんありがとうございました。いやー、なんかね、それぞれの勢力の秘密とかもね、気になるし、なんかマークに隠された意味とかもね、気になるな。かっこいいマークいっぱいありましたね。ねなんかそれぞれ全然違いましたね。気になる。いやー、気になりますが、続いてのコーナーにも行っちゃおうかな。はい。続いてはこちら。I wonder if they're saying, okay, these are my intrusive thoughts. I wonder if they're actually like reading word for word what they're supposed to be saying in this on those papers. or if it's just a brief synopsis of what they're supposed to be talking about. I never know because I don't understand a lick of Japanese. デナービの特徴、まずは自由な戦闘です。パルクール風のアクションにより、ジャンプやスライディングなどスタイリッシュな動きで操作することができます。さらに360度自由な移動が可能なので、近距離 God, did they mass spawn these? Like what the 立 heck? 体的な戦闘が可能で、多数の敵を一気に倒す爽快感も味わえます。サバイバル、追跡、 Now that's her ult. など豊富なモードに加え You saw me doing that earlier. It looks different. It looks a little bit more enhanced. マップが始まるごとに楽しむことが In できそう terms です。 of like graphic quality. 始まるたびに。ぐるぐるして。すごいですね。はい、では続いては武器についてご紹介します。はい。本作の特徴の一つは Who is that? 武器システムの自由度の高さです。全キャラクタ See, remember I told you guys you could use it. 全ての武器を使うことが New できます。 weapon! 戦闘中では手持ちの武器をシームレスに切り替えが可能です。 Okay, so those are the same. Those are the same. 剣などの近接武器。 So any character can 剣 use. などの遠隔武器。 The sight looks different. なんだなんかガンマでフロートガンまで好きな武器を自由自在に装着して戦うことができます。 Yo, that was not in the game. いいですね。自由な That bow and arrow was not in the game. 僕はこの武器しか持てないとかなくていいいいですね。自由がシームレスに交換可能よ。可能です。シームレス大事ね。はい、さらに I want to see more of that weapon. I tested. 特徴です。
ゲーム内で UI 自由に changes? 装備を組み合わせることが可能になっているので、キャラクターを深くカスタマ Okay, イズ this するこ looks と the ができ same. ます。いいですね。なんか好きなカスタマイズがねできると愛着も湧いていいですね。なんかちょっとおしゃれな感じとかにもしたいですね。しますよね。うわいいですな。武器だけじゃないんだ。すごいね。そしてキャラクターのビジュアルにおける特徴としては、悪魔の要素を取り入れた特別なスタイルとなっております。個別キャラクターの Who is that character? I want to see how she plays. She's new. メタリックで骨格の一部を強調したデザインなどが特徴です。なるほどね。さっき新井さんがですね、ちょっとパンク風なのもありますねってお話しされてましたけど、やっぱキャラクターのいいですね、デザインの特徴として。もうすごいいろいろあったし、デザインが素晴らしいね。自分だけの声作れますね。いいな。あずさちゃんありがとうございました。今の VTR でも動いてる姿が見えましたけれども、それぞれのキャラクターが気になってきました。どんな動きするのか。そんなわけで次のコーナーへ行きましょう。続いてはお楽しみ They gotta show more on that character, right? Like they're not just gonna do that. Okay, character introductions. Character introductions. I'm gonna listen out for names now. どんなキャラクターが出てくるのか気になります。まずはですね、プレイヤーが操作するキャラクターから見ていきたいと思います。こちら。Renica. かっこいい。いいね。彼女はベレニカです。キャラクターボイス石川由依ちゃんです。主人公の幼馴染で大切な家族。普段はクールで無口ですが、戦闘力が非常に高く、仲間を守るために自分の身を危険にさらすことを厭わない性格。純粋でまっすぐ。 I gotta reiterate this every single time that I see the characters. You can switch between every single weapon in the game. Like all characters can use all weapons. It's just they have specialty weapons that are best on them. わあ、なんかね、けなげだし。わあ、すごい。絶対に強い。絶対強いね。間違いないね。そしてゆいちゃんがキャラクターボイスということで、なんかすごくいいイメージを持っています。 The way that they got all those enemies there. かっこいいんだろうな。そして彼女はキービジュアルにもなっているキャラクターですよね。クールでかっこいい印象ですが、頼りがいあるお姉さんで、ね。主人公と幼馴染っていうことで、 I hope they show you guys the 幼馴染って喋るときはちょっとクールじゃない面とかね。 I hope they show you guys the customization too. ギャップとか見てみたいな。どうでしょう、どうでしょう。ヒューポイントですね。See the character voice is Yui Ishikawa. Yes. さて次も行きますよ。次は今日が初めてのご紹介となります。新キャラクターフィーナです。もうこちらの紹介はね、キャラクターボイスを担当しているマリアちゃんから紹介お願いしたいです。 I think this is で the は紹介していきます。 character that's all in black. No. Oh, this is a new character. キャラクターボイス。花はマリア。なんだこの可愛さは。体が弱く、内向的で恥ずかしがり屋。 Oh, she uses the bow. 創作が得意で、小鳥と歌が大好き。 Wait, 自分の空想の世界 which one's her specialty? Because she's using two. 普段は自分に自信がないものの、ピンチに陥ると真の強さを発揮。戦闘時には童話の幻想に深く浸り込み、独特な世界観を展開していきます。すごいかもね。本持って think る this し、羽ペン Fina. Okay, I was looking for her name. 動画をこ Her specialty is the bow. Okay, that's what I wanted. うキャラクターが入ったぞ。 So they're showing the spear off too. So I wasn't really sure. すごい可愛い。その時も結構こう、物語を喋ることが結構、自分の好きな物語とかがあって、お気に入りの物語を話したりとかして、 It looks like they touched up these animations a lot. 世界に浸る、ちょっと夢見てるふわふわ系な儚い感じが私 Oh, はすご she's く multi-elemental. 好きだなって思うから。 Oh, that's sick. 召喚獣が今4匹いたと思うんですけど、はいはいははいい。
ちらは一体どんな感じで召喚獣のが戦ってくれるのかっていうのは私も個人的にはすごく楽しみにしているところに。私ずっと気になってるんだけど、このフィーナちゃんのスライ Yeah, ディ because ング during the section it showed her ability, it looked like it was cycling through いいよね、このなんか um 童話の世界でもスライディング through different elements. ね Water, すごいなんかエモー Fire ですかこれキラキラっていう electricity, やつが and あれ wind. ですね、いろ Yeah, んな模様がちょいちょ she い could cycle through different かわいい感じで。素敵 through different elements. ずっと見ちゃいますね Do they have a medic character? Yes, they do. 楽しみなんだけど今日初公開で生アフレコよ。いい番組じゃんよし、じゃあですね、次スノーのご紹介をあずさちゃんにお願いします。それではこちらをご覧くださいスノーキャラクターボイス They're still introducing like characters from. This is not a playable character. She's like your companion. ルーナ族で唯一角が生えてることを誇りに思っています。明るく元気ですが Oh, they touched up these やんちゃな一面 animations も so much. 悪魔に強い興味を抱き、自分は運命に選ばれたと信じて Oh my god, they touched that up a 将来 lot. は魔王になることを夢見ています。物語の中ではガイド役として主人公の旅の中で重要不可欠な役割を果たします。めちゃくちゃこう走り方。 The head looks so big. Hey, don't be making fun of this race's heads, man. ポテポテしてますね That's not right. Night Zero. It's not right. In あ between. ずさちゃんの動きとちょっと重ねてください。いつもなんかミニスカートを履いてるし、今日はロングですよ。 Maybe the big head is the quality of theirs. このジャンプの動きとかすごいこう重なるところがあるなと思って。恥ずかしい。かわいい。フルフルしてる。 3頭身ぐらい。そうですね。それぐらいな。このゲームのキャラクターというかマスコット God, this looks so good now. になるのかな。ね。いやいやいや、このスノーちゃんなんですけれども、先ほど紹介したルーナ族に分類されていて、一族は容姿が同じという特徴がある Oh, んです they が、 renamed her こ Snow? こで見比べてみたいと思います。うわ本当ね、可愛い子がいっぱいになっている。溢れてる。でもやっぱり See? It's like a whole race of them. そうなんですよ。だから誇りに思っちゃってますね。ちょっとずつ個性みたいなものがある。そうですね。とかアイテムとかで。ね、なんかかっこいいお衣装着てたり、メガネかけてたり。うんかわいい。職種が違うんですよね、きっと。そうねそうね。でも全部ルーナ族きっと。私の声で。やらせていただきます。うわいいな。 Lolly elves. You guys are funny, bro. かわいい。演じてみてどうでしたか、スノーちゃんはですね、すごく元気で天真爛漫な、なんかいつもフンスみたいな、フンスってしてる感じなんですよ。でですね、ちょっと中二病 Yeah, っぽいっていうのは私の推し they ポイン do ト look な like ん they です could be よ。 Onis そう because な of ん the ですよ。 horns on one of 悪魔 them. に But I 興 think 味を that's 抱い only ちゃ the ってま one し in た the から center. All of them don't have 魔王に horns なろうと like して that, I ます don't から think. ね、この紹介。 Yeah, I don't see them on the other 地味 characters. な感じをそうなん感じずですよにはいられないよね。そこも可愛いポイントですうよ。わーいいなー、はいちょっと生アフレコ来たりして。いや楽楽しみにしておりますよ。うわー、ちょっといいな、いいな、かわいい。いいですね。素敵。 She's the Demon King. I remember something like that being for real. ね、多分キャラクターボイス If you're trolling, I think you're right though. Because I remember seeing something like that. うちの子がやります。やらせていただきます。お願いし続いては私が FG タビテちゃんですよ。はい、タビテは孤児院出身の少女なんです。モノマネをして仲間をからかったり、物に変化して仲間を脅かすのが好きな小生意気ないたずらっ子ですが、情に熱くて優しい一面も持っています。
悪魔の大泥棒と自称し、変幻自在な擬態能力を駆使して。 Okay, I was using the right weapon on her. She had there was so many weapons in this game. I wasn't sure which one was the right one. そうなんかねちょっと面白いのよね。こう触手が彼女は。そうですね。うにょにょ。 They changed her design a lot. すごくこうなんだろうみんなとはちょっと一線を画す。確かに。そうです。特徴的ですね。うんねいかにもこう悪魔みたいな。 Okay, maybe not a lot, but ただのスライディング she じゃなく looks て different. 全然してますよ。そこもまたねちょっと注目ポイントですよ。でも触手があることによってこう、うんうん動いた時のシルエットの感じとか、きっと触手とかも使いながらそうな戦ったりしているのが垣間見えて、これ今のとかすごく、ねだから Yeah, I can't tell what's ユニー changed. クというか触手がこう地面からグワーって出てきたりとかね結構ねいろいろ面白いんですこの人。面白いんです。面白い。そうでも可愛いですね。可愛い。あ、生アフレコ楽しみに。 Her lower half, I think. ごめんなさいごめんなさいやりました。 I'll go look at the footage later. 続きましてはサイキというキャラクターですね。はいサイキキャラクターボイスは佐藤さとみちゃんです。 Yeah. 宿屋ヒュプノスの家の宿泊客。はい時々宿の主人の This is my favorite one. 色白で華奢なまるで蝶のような少女。 Oh, I didn't want like I was using the AR with this character because I didn't like the electricity weapon. So she creates these clones when she's on the ground, and those clones explode. So you create like a bunch of clones around a bunch of enemies and just have them all explode in sequence. 深く関わってきます。このサイキさん序盤から登場するということでこちらも重要なキャラクターみたいですね。 Look at that damage, bro. I wasn't able to figure out how to do that in the time frame that I had. ね私ウクレレがすごい好きです。ウクレレがふわってなるのがすごく可愛いです。ねこの揺れがまた蝶のこの、ね、軽やかな感じ。しかもなんか飛びながうんら何かをこう攻撃してたりして、みんなね地面でこう敵と一緒の目線でしたけど、上からこう見られるっていうのはそういうことね。なんか強そうだなと思って。強い。I'm really hoping they announce another test. ずるいよね。そうだよね。 Yeah, that animation was touched up. 素敵ね。将来の夢は音質を持つことよ。素敵すぎる。可愛いね。いいなあ。はい。ということで新キャラクターとなるフィーナちゃんもご紹介させていただきましたが、ここで野口さんにも僕にはい。ユーザー目線でお話を聞いてみたいと思います。そうですね。今紹介いただいたキャラクターの中で言うと、うんうん僕個人的には旅ってが結構気になりまして。触手いっぱいあります。いやその触手がいいなと。僕結構クトゥルフ神話とかそういったモチーフが好きなのでまさしくそういった要素を取り入れれるキャラクターであるのとあと I'm 同じ sorry. プロ同士でもかなりポジ I'm テ just ィブ gonna という be か honest here. イケイケどんどんみたいな感じの元気 I'm さを jealous of 感じる homie's キャラクターなので voice. 非常になんかこのキャラクターたちの中でもすごく際立って見えるなと印象を持ちましたね。なるほど、いやよかったな。なんか設定読ませていただいたんですけど、結構ね彼女は過去に辛い経験とかもしてて、そうなんです。なんですけど今こうやってイケイケどんどんそうですね。よかったですね。よかったな。ありがとうございます。なんか他に気になるキャラクターとかはいますか？そうですね。 Am I going to Tokyo Game Show? Nah, unfortunately not. 気になりますよね。謎が多くて。 I'm actually moving. でスノーに唯一ね角が生えてるっていうのも何かムクロ的な悪魔的要素が入ってるっていうことですから、何かもしかしたら関連があるのかなみたいな深掘りができそうな点がいろいろ見つかりそうだなっていうのは感じましたね。はい。一人だけ角ですもんね。そうですね。いつか黒くならないか心配ですね。はい。今は肌色の角ですが。そうですね。大丈夫ですかね。ちょっと見守っていこう。はい見守ってくね。
はい、どうもありがとうございます。早くゲームで触ってみたくなりますね。本日は I would really like 実機プレイ those も予定してますの standees. で、ぜひそちらもお楽しみに。以上、キャラクター紹介のコーナーでした。続いてはこちら、開発者インタビュー。実は Developer interview. Oh, so they didn't show off all the characters in the game. デュエットナイトアビスプロデューサーデカクマさん。 Interesting. デカクマさんにインタビューした映像があるようなので、そちらを見ていただきたいと思います。どんなことが語られるのか楽しみですね。それではどうぞ。I wonder if they pulled back some of the characters. 皆さんこんにちは。デュエットナイトアビスでベレニカ役を担当しております石川優衣です。そしてこちらの方は。大家好，我是二重螺旋的制作人兼主美石贝大雄，デカクマです。デカクマさん、可愛い名前ですね。 Now we're gonna save this part. よろしくお願いします。 Of course, we got no choice but to watch it, デカ but クマさんに we're gonna go ゲ back ーム when に they 関 release する the 秘話 sub や version, 今後の展開についていろいろインタビューさせていただきたいと思い and ま I'm す。 gonna read it で word は for 早 word. 速ですが、デュエットナイトアビスデナービをまだ知らない視聴者さんへ簡単にどんなゲームなのかご紹介してい He's ただ doing いて a もよろしいでしょ fantastic うか。 job. The art in this 当 game 然 is 没问题。一句话 fantastic. 概括就是二重螺旋是一款自由度很高的幻想 RPG 游戏。然后我们团队是希望能给大家一种完全不一样的游戏体验，然后有独特的幻想的美术设计，还有更多创意的设计这样的一个产品。希望大家能够喜欢我们的产品。 Hammer 世界観 plushie? やグラフィック Oh, に you're こ right. だわっていて、いろんなことができるゲームなんですね。ではどのような経緯でこのゲームを作ろうと思われたんですか？在二重螺旋这个项目之前，我也负责了比较多的一些美术制作工作，然后其中也包括了一些二次元产品。在2021的时候，我也重新思考了一些对未来的规划，然后其中让我有机会冷静下来去思考一下对自己美术方向的追求，就有了二重螺旋这个美术方向的初步轮廓。然后在后续伙伴的帮助下呢，我们确认了项目的方向，就是一个充满恶魔元素的幻想世界。悪魔の要素ですか？我们认为恶魔是一个很酷的概念它虽然有着邪恶的原始意义，但是它也被理解成为一种反叛的情绪跟不羁的 Man, I 精 wish they 神 just had it 就是有 subbed 这些 during 灵 the 感 during the 成为 live 了我们 stream. 角色创意的起点。在这样的一个方向上，我们融合了恶魔的元素和自然生物的特征，所以我们设计出比较多特别的角色，其中就包括赛奇和松露。然后拿赛奇举例的话，它就是跟蝴蝶结合，所以它 So 可 that 以在 character on the right, 天上自 the 由的 one 翱 with the 翔。 pig, 然后松露的话 the 是可以 pig 自 actually 由出高速 attacks 的移 too. 动。 It's not just 这 a 就是我们希 method 望 of 能带 getting 给大 around. 家一个不一样的游戏体验。今の動画の中でもありましたけど、サイキは蝶々の羽がモチーフにされたようなデザインですごく美しいですし、トリュフはヘーゼルナッツという豚ちゃんと行動していてめちゃめちゃ可愛いですよね。なんだろう、すごい個性的な Yeah, it has like a ram strike, and I think it also bites too. I 特徴的な think デ I ザインが remember it biting. あるなって思いました。こんなね、いろんな要素が含まれているデザインを作る I'm sure I だ got けでも gameplay 大変 of だ it. と思うんですけど、ゲームとしてシステムなどを作るときはもっと大変ですよね。不愧是经验丰富的史上桑，眼光非常犀利。二重螺旋最大的特点就是多样性的武器系统和自由的武器搭配方式，也就是每个角色都可以使用所有种类的武器。然后为了实现这个目标，我们针对每个角色都做了武器的适配。这样的话，在美术设计上和动画设计上，还有资源量上都是非常大的挑战。然后再加上我们又是一个3D 的产品，所以它除了上面的设计跟操作的问题，还要兼顾手机的优化跟 PC 的流畅体验，所以在这个过程当中会有各种各样的 bug。 I'm still wondering how this game's going to run on mobile. Like, it's not that I don't think it's capable. I think mobile is capable of anything these 開 days. 発過程でもうすごい大変なこと、ハードなことたくさんあったと思うんですけ It's ど、 more so the そんな controls. 中で Like, 面 I'm 白い curious 出 how 来 they're 事 going to とか manage the ありました controls. か？当然有项目开发的困难程度导致了我们有很多的 bug。但是也会有一些意想不到的 There was bug， multiple dude 让我们 characters. 觉得很有意思，所以我们把这些保留下来 that 做 side. 当成了游戏的彩蛋，这个过程就比较有趣。Some of them were playable in the どんなバ test, グ and か other ones それ were は気になりますね。 implied that they would be ちょっと playable. だけ教えてもらっていいですか？现在透露就没有惊喜了，敬请关注后面游戏的测试亲身体验。Snowbreak is a nightmare on 对了，还有 mobile. 一 Not 个 anymore. 比较有趣的事情，就是我们公司会养各种各样的宠物，
其中有一只特别可爱的猫咪是我们公司的吉祥物，我们也把它放到了游戏里。わー、キラちゃん可愛いですね。このゲーム内のイラストにもちゃんとこのモフモフな感じとかちょっと手足が長い感じが反映されていて、なんかこう制作陣のキラちゃんへの Does every studio have a signature cat? Is that a thing now? 可以各位玩家也可以到游戏里寻找它的身影。なんかこういうところも、新規コンテンツの一部なんですかね。ところで確か今年の3月に小規模テストを行ったと聞いたんですけれども、その後ゲームについてどんな改善をされたか紹介していただいてもいいでしょうか。 They put a cat in the game. 我们目前主要是围绕了游戏的内容跟美术的视觉两个部分进行了优化跟迭代。今天给大家展示一下美术视觉相关的优化内容。对比第一次测试呢，我们其实当时 TGS 线下的体验版本在角色模型上做了比较多的优化比如说面部的模型还有整体色彩的优化。这些优化可以让角色面部更加生动，也可以更好的突出各个角色的性格特征，让角色形象更加丰富，更加贴合故事背景下的人物设定。场景上，我们针对植被、场景的模型资产、贴图、灯光等环节都进行了大量的优化极大提升了场景的视觉表现，让我们游戏的世界更有沉浸感。角色大招表现以及武器的攻击表现也进行了优化，让角色的大招看起来更强的同时，也优化了大招的动画时长，避免战斗影响战斗的体验。然后武器也更加有直观的打击反馈，攻击看起来更强的同时会让我们的新版本战斗看起来更加的顺畅。And his movements are a lot smoother. Okay. 当然我们还有很多的新内容也正在制作当中这里就不进行展示了。希望大家多多关注我们的社群跟最新的消息。なんかこうやって比較して見てみると、なんか結構わかりやすく改良されてるんだなと思いますし、ちょっとした変化でもね、結構印象って変わってくるんだなって思いました。ちなみに最新版はいつ体験できるんでしょうか？前几天我们有在社群公布我们参加 TGS 2024的消息也就是在今年的9月26号开始 TGS 现场能够体验到我们新增的内容跟优化的内容。So I'm guessing they're going to have their own booth at Tokyo Game Show for people to play the game. 楽しみですね。いや、どんなイベントが用意されてるんでしょうか？这次参加 TGS 希望展示目前最新的研发进度，然后也可以体验 TGS 的试玩包体。我们希望其实借助 TGS 这个机会，与二重螺旋感兴趣的用户近距离接触，然后收集一下反馈，然后我们后续会根据反馈去进行优化。除了刚才说到的最新版本试玩之外，我们还会有很多意想不到的线下体验活动，可以参加，并且有大量的周边和礼品，只要来参加我们的展台参加活动。I think it's actually sick. But over the past couple of months, they actually managed to improve the way the entire game looks. 到时候我也会在现场，希望有机会和大家见面。ところで TGS には競合タイトルを出すライバルもたくさんいると思うんですけど、デナービの特徴は何でしょうか？我觉得大概有5点吧。第一个就是我们最初提到的，我们场景的视觉设计的核心就是各模元素将会带来不一样的角色体验。然后第二个是二重螺旋这个魔法跟机械共存的大陆上，玩家可以通过扮演完全2个身份不同的主角去邂邂伙伴，然后去体验故事。第三个就是在战斗上，玩家可以使用近战跟远程武器无缝切换，并且每个角色都可以装备所有类型的武器。然后第4个就是魔之蝎系统，简单来说就是可以给角色和武器装备，它能够组合出各种不同的方式，然后会因人而异，具有不同的战斗风格。第5个就是我们角色拥有高超的机动性，玩家可以通过在探索和战斗过程中可以获得更爽快的体验。たくさんご紹介いただきありがとうございます。いや、今のお話のこの2つ目に仲間と出会うというワードがあったんですけど、実はプレイヤーがゲームを始めて最初に出会うキャラクターが私が CV を務めているベレニカなんですよね。是的，贝雷也是我们在剧情当中遇到的第一个角色，也是剧情主线当中非常重要的角色。他和主角一起长大，教会主角如何生存，如何保护自己，同时他身上还埋藏了整个世界相关的很多秘密。我们在为贝雷选择声优的时候，我们是希望能够有一个特殊的声线，可以传达出贝雷身上的可靠、强大藏着许多秘密的这么一个特征。所以我们团队在里面特别多人在考虑日本 CV 人选的时候，马上就想到石川桑，然后并且马上发出邀请让你来配音了。
然后在实际的收录的时候，就觉得这就是大家心目当中贝雷妮卡的声音。そんなにたくさんの制作チームの方が私がいいとこう手を挙げてくださったというお話を今初めて聞いたので、めちゃめちゃ嬉しいです。ありがとうございます。いやなんか資料をいただいて、すごくね世界観が作り込まれていますし、 I love the way that she speaks, レニ man. カちゃんのイラストを見た時もとっても繊細なタッチで、何か秘めた力だったり何か重そうな過去を背負ってるんじゃないかなっていう雰囲気を感じられて、なんか私もストーリーを読みながら丁寧に気持ちを紡いでいきな Like が she ら sounds like 収 she's 録できた always ら in いい voice なと思い acting ながら mode. 演じさせていただいてました。原来你有这样想法，再给贝雷妮卡配音的，真的是非常非常感谢石川さん。せっかく生き残ったんだから、これからも毎日一緒に生きていこう。ということで、She 本日のイン killed タ that, ビュー man. もそろそろ終わりとなります。最後にプロデューサーのデカクマさんから視聴者の皆様へお伝えしたいことがあったらお願いします。最后再次感谢所有关注我们的玩家朋友们，你们是潘神工作室持续前进的动力啊！在不久的之后，下一次阶段性测试呢，我会和大家再次见面啊，希望能给大家带来更多的快乐，也关注一下官方的社群。ということで皆さん、デナービをぜひお楽しみに。それでは、拜拜。Okay, I think now 石川由依さん they're gonna go into like a gameplay section. He said next beta test ゲーム soon. の開発の進捗や改良中のコンテンツなどが見え Yeah, ま he したね。 didn't say when though, so それ以外 we にも just ゲー we ム制 soon 作 could に mean ついて half a の year 理 from 念や now. 秘話を聞けてとっても新鮮で I'm waiting し till た they give us a date. そしてですね VTR 以外にも私の方からいくつか情報をお伝えさせていただきます。 Never VTR の mind. 最後でも少し言及されていましたが第1回 First closed beta test is coming soon. です。ただ時期はまだ調整中となっていますので追ってご案内を予定しています。お楽しみに。先ほどご紹介したアップデートをいち早く体験するチャンスご期待ください。さあ続いてはこちらファンアート募集、デナービでは皆様からのイラストなどファンアートを募集するイベントを予定しています。詳細は現在調整中ですので続報をお楽しみに。何やらですね商品も盛りだくさんのになる予定とのこ Hey となので guys, I'm gonna need you. I'm gonna need you to support me for the content event. 応募し Okay, てみてください。 I don't even know what it is ファンア yet. ート募集やりますよ。 Just support any videos I upload on the game. SNS イベント参加してね。Oh, is that a mouse pad? I want デナ that. ー公式 X アカウントではゲームの情報やイラストのポストだけでなくフォローとリポストなどによるプレゼントキャンペーンも定期的に実施しています。これを機にまだフォローしていない方はぜひアカウントのフォローをお願いいたします。 I want 本 that. 日の放送と投稿キャンペーンもまだまだ実施中です。ご参加のほどお待ちしております。 That's the train そしてゲームの最新 scene. 情報も発信 Yeah, I しています want ので that. これは要チェックですよ。チェックです。そしてお知らせ最後はこちら。事前予約。 Of course, pre-registration is available right now. There is a link in the description. If you guys want to go ahead and do that after the stream is over, actually. リリースから Can I do ス that タ now? ー No, I トダッシュを can't. するために事前の予約をお勧めしております。 After the stream is over, I add it to the comment section, but it is in the description. 事前予約の案内ポストを If you haven't しているので pre-ordered already, こちらのリンク go から ahead and do ぜ that ひ now. ご予約お願いします。 As soon as they announce the actual dates for the closed beta test, I'll make sure I'll provide that to you guys as well. なんかリリース前から CBT やキャンペーンとか盛り上がることのできる要素がすごくたくさんありましたね。まあ、早くリリースしてくださいっていう気持ちもあるんですけれども今後の開発からの発表を楽しみに待ちましょう。以上開発者インタビューでした。 All right. キャスト生アフレコ It's the voice acting section. I forgot about this one. 皆さんお待ちかね。生アフレコのお時間です。本日出演の声優陣が担当するキャラクター旅手やスノー、新キャラクターのフィーナも原稿を準備しております。
She's like, dang, that's a lot to read. キャラクターボイスを担当していることが先ほど紹介されたので実質初公開ですね。そうですね。ですねですね。そしてマリアちゃん演じる They're gonna do live voice acting? 今回の放送で Okay. ボイスも初公開となるので I figured that's what this would be. 楽しみ。楽しみ。緊張します。じゃあパイセンの私が先に笑いパイセンがよろしくお願いします。やるよね。もう行くよ。よし、では私の旅手から生アフレコスタートです。キキキキキ。お前面白そうなもんいっぱい持ってるな。見てるだけでうずうずする。 She's the voice actor for そう her. 身構えるなよ。この悪魔の大泥棒の俺様はいいやつからは盗まないのさ。それともお前悪いやつなのか。よかった。キャラ絵が出てくれてよかった。 Bratty Lolly. こんな感じキキキキって笑うんです。可愛いですよ。独特で。そうなんです。一人称が俺様なんです。そう大泥棒なもんで俺様なんだ。いいやつですね。そうなの。情には熱いんだ。可愛い。やめておくれよ。パイセンをからかわないでおくれよ。余計気になっちゃいましたね。ボイス聞いたら。確かに。さてじゃあ続いてはですね、あずさちゃんのスノーを聞きたいな。お願い Okay, し who ます。 does she play? いきます。 Of course, Snow. 世界にはルーナ族がたくさんいるって知ってるかい？ Exactly how I expected her to sound. なぜかスノーにだけ角が生えてる。スノーが運命に導かれし魔王様である証と言えよ。だからスノーは決めたんだ。自分の類まれなるインテリジェンスで下僕を正しい道へ導こうってね。That's exactly how I expected her to sound. Oh shit, I didn't realize she had tentacles. 全然緊張してそうじゃなかったよ。伸び伸び楽しそうだったよ。 Her horns do look like implants in my opinion. I told you she, like all the rest of them don't have those horns, so. 主人公なんですよ。そうなんですよ。偉そうだな。俺様より偉そうだ。 Fucking Baki. That's funny. That is so funny. この二人会話してほしいですもん。そうだね。もうちょっとね、どっちが偉いかみたいな。やりましょう。ぜひお願いします。やりたいです。可愛い魔王様ありがとうございます。わあ、じゃあ、もしかしていやもう聞きたいな。マリア先輩。先生をからかうなよ。なんだこのパイセンやりとりは。じゃあマリアパイセンお願いします。 Okay. で Who は does she play? 行きます。冬 Oh. はね、とっても大きなガラスの箱を持っているの。中にはふわふわな白い雪。雪みたいに白いマシュマロが入っているわ。マシュマロみたいにふかふかな雲と雲みたいに What's this voice actor's name? そこに入れたいの。 She sounds so fucking familiar. このままファー。わかります。私もこのまま漂いたいです。雲みたいに。漂える今なら。なんか可愛い、語彙が可愛いですね。なんか白いマシュマロが入ってるんです確かに夢見がちな少女なので、ふわふわなとかマシュマロとか雲とかちょっとこう想像的なものをやっぱりピーターよく言いますね。あとは頼んだよ。MC なのに。よかったな。すごい可愛いですね。ねえ。ああ、マリエちゃんどうもありがとうございます。ありがとうございます。
I know why. 以上、幸せな生アフレコのコーナーでした。続いてはこちら、お知らせ。なんだ？ここからはゲーム関連のお知らせをしていきたいと思うのですが、 Okay, announcements. ここでなんと TGS Announcements then gameplay, if I remember correctly. PV をお見せしたいと思います。この場で初公開。また初めてだ。なんです。まだ初めてだよ。まずはじっくりと見ていただいて、その後に私たちでトークをしていきたいと思います。準備はいいですか？はい。それではご覧ください。 New trailer? New creatures already. Those were not in the... She was one of those characters I couldn't figure out the right way to play. But God, do I love her design. He's playable? Oh, it's a little slow. I really hope like... Ah, this boss was in the test. You have to shoot at its wings in order to bring it down. Co-op gameplay. This boss was also in the game. You had to destroy the stones before you could actually shred its shield. They've improved a lot. It looks so much better. Was there a pet system? I believe there was a companion system in the game, but I don't quite remember. 映像を見ながら振り返ってみましょう。はい。よし。なんかこんなすごい戦うんだなっていうぐらいすごい。Okay, they're gonna talk about this in detail. But we have to wait till the English subbed version comes out shortly afterwards. ちょっともう目に追えないスピードなんですけれども。うわ。お姉さんが。メイドさんなんですかね。あ、そうですね。もしかしたら。わあ。あ、撃ってる。ドン。すごいな。なんか出てきましたね。なんか出てきたよね。絶対強いメイドさんですね。絶対強いね。強いです。うん。あ、これあれか。なんだっけ。角生えてる。最初の。あ、ですね。そうですね。ね。主役が。Now, this guy was, like I showed at the very beginning of the stream when I was showing the gameplay from the previous test. That male character, his name is like
Randy or something. あ、なんだかえ強そうな。羽がけど大丈夫か大きな羽がついてる。な。走ってる。頑張れ。すごいぞ。ドルクールだぞ。おお、受けましたね。なんか必殺技みたいなのが。めっちゃ大きい剣背負ってるよ。 Yeah, I can't wait for the test. なんか弓決まるね。 I can't wait for the test. いやでも強い。 So you see those circles on her wings? You're supposed to shoot at the wings until all those circles are gone, なんか弓 and then it brings her down to the ground. So what they're showing here is very accurate. It just wasn't as animated as they're showing it in the trailer. Now this could be two things. It could be the co-op mode, or it could be the companion mode, because there's companions that you can summon when you don't have teammates that use the units that you aren't using. 降りてきたぞ。あ、すっごい打ってる。本当だ。もうドゥドゥドゥ打ってる。レーザーみたいんですけど。ドゥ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 ってる。うわうわ、お、すごい。お、あ、やったか。何こお、でも剣も使うんですね。かっこいいですね。 So it could be either or. すごいアクションが全部すごいかっこいいですね。あ、なんか最後は。はい。楽勝みたい。お。これよこれ。 Yeah, I'm pretty sure I got gameplay of me summoning a companion, but I didn't use it too much in the test. The companions could be actual like full-on units. Like if you aren't using one of the characters, you could use one of those characters in companion mode, and they'd follow you around and fight the enemies you're fighting and stuff. Since the co-op wasn't available during the time that I played, いいもの見たか。 then it was impossible for me to test the co-op mode. そして映像を見るとなんか But co-op was there. 見たくなってきますが、ちょっとまたお知らせあるんでいいですか？ぜひぜひ。どうしました。ちょっとね、今回のメインとも言えますゲームショー2024に関する情報をお届けします。はい。 9月26日木曜から29日日曜 Yeah, 日に so 開 they're 催 going さ to れます be 東 at 京ゲームショ Tokyo Game Show. ー2024幕張メッセで開催される東京ゲームショーですが、今年はなんとデュエットナイトアビスのブースが出展されます。 I hate that I can't attend and play these games, man. だって今日の番組のタイトルだもん。ですね、8番ホールのブース08の N04 となります。28日から29日が一般公開予定なので、ぜひ会場に遊びに来てください。で、また初出しだよ、これ。今日の放送すごいね、ちょっとだけ。 So it looks like they're releasing all this stuff as they're happening in the event. So after the stream's over, we'll go ahead and like ブースではですね、ゲーム come の through. 醍醐味である2つの視点で Is 進 it める not 物語を gacha? 象徴するブース They have not shown any gacha so far, and in the test that I played, there was a crafting system where I could craft all the weapons and all the weapons, whether they're firearms or melee weapons. So we'll have to wait and see like how they go about this game. So I'm not gonna say that it's not gacha, but they haven't shown anything referencing gacha. Man's handcrafting this. Oh, this is for the event. Oh, they're already getting on their figure game.
Okay, I hope they have a Psyche figurine. Okay, that's what the whole thing looks like. That's sick. Cause that's actually the companion area where you like do all your crafting and stuff. 結構でかいですよ。大きいですよ、スノーちゃん。写真撮りたい。本当に。撮ってくださいと言わんばかりの。ね、本当に。ちょっと28日、29日ぜひ行ってくださいね。08の N04 ですよ。ぜひ。いや、ですね、砂時計ありますでしょ。これは2つの異なる。Oh, and I see the monitors behind it too. Okay. このデナービでは時間の流れ So that's the play area too. 運命の交差が重要な Might not be that big, but その象徴として砂時計 still, が取り入 people れ should ら be れ able to come through and play the game. いいね。 This is small for a convention だけどもこの周りの感じ such as like TGS, but 機械的というか I'm hoping they have a big enough play area for people to like really come through and play enough of the game. ザ・デュエットナイトアビス。そうですね。かっこいい人気がすごく出てますね。どうですか、どうですか、やずささんや。スノー先生いますよ。いるじゃないですか。なんかすごいポーズじゃないですか。なんかどこでバランス取ってんだって感じの。ちょっとイエーイってなんか。でもダメですよ。触ったらダメですからね。そうですね、そうですね。触れないようにお願いいたします。お願いします。ね、ブース全体もこう色味であったりとかね、展示も世界観をすごくなんか忠実に再現していてこだわりが見えますね。ブース内ではゲームの私有もできるような I believe the English subbed version of this stream is going to happen right afterwards. So we're not going to watch the whole thing over again. We're going to skim to the specific sections where I wanted to hear specific things. こちらご覧ください。ブースでは I'm guessing these are the cosplayers, right? ご出演いただきます。こちらのメンバーとなっております。さらにコスプレイヤーの方の一日店長も予定しています。ゲームの宣伝だけでなくスペシャルデザインのドリンクも配布予定。コスプレイヤーさんが演じるキャラクターに会えるのが楽しみです。さらにブースではご来場いただいた方に豪華 Oh, they're still in the announcement section. 限定グッズを用意しています。無料でもらえるグッズから参加することで獲得できるグッズもあるようです。参加が必要なグッズと参加方法はこちらになります。What if they have Prime 来場 versions? 者プレゼント参加方法。 Okay, so 1、おみくじを引く。 in the test, 大当たり you を引く could とプレゼント craft 交換。 characters. 2、公式 X の最新 PV のポストをリポストすると缶バッジをゲット。 But they made sure to tell me to say that it's experimental, so they might be trying that system. 4、公式サイト事前予約で I need that mouse pad, bro. 5、X でデナービブースの写真もしくはコスプレイヤーの写真を投稿すると動くアクリルスタンドをゲット。6、ブース内でゲームを私有するとマウスパッドをゲット。そしてさらに1から6すべてクリアでルーナ族のカジシの巨大ハンマープレゼントちょっと出てますね。いや、さらにゲームのタイムアタックにチャレンジに参加すると入賞者には豪華商品がプレゼントされます。なんだこれだ。これ以上の You can get the mouse pad if you play at the booth. Nah. I'm gonna email the team and beg. I'm gonna email the team and beg. Hey man, I can't attend TGS. You wanna hook me up, please? プレゼントと交換してもらってください。ぜひ参加してください。 I'm not gonna annoy them though. I'm gonna mention it in like if I get any emails and just say, hey, I would like that mouse pad and see what happens. But if they don't say anything about it, I'm not gonna press it. This team has been incredibly nice to me, so. いいな。そして気になってるぞ。これハンマーって何？巨大ハンマー。ダンダンダン。どこに持ってた？ Okay. That hammer's huge. プニプニしてますけ I ど思ったより硬いですよ。あ、本当だ。 I want it. ですよね。重たい。なんでちょっと待って、裏に目ついてんだけど。ついてる。角もついてる。本当だ。おお、全然いけますよ。 I want it. I want it just to have it.
これもらえちゃうんですか？そうそう、なんかね、大当たりを引く。 Is it an in-game weapon? I don't know what the hammer is from. I don't remember seeing that hammer in game. ルーナ族の It might be a weapon that you can use. I don't remember. I'm gonna show some more gameplay after the stream's over. So if you guys are interested in like seeing more of the early like the early technical test gameplay, I'll show a little bit more after the stream. あれですよ、限定なので、ぜひ、はい。はい、ご注意ください。ご注意ですよ。はい。こんな感じかな。ちょっとすごい盛りだくさんだったね。東京ゲームショウ、ぜひ足を運んでくださいね。お願いします。はい、以上お知らせのコーナーでした。お待ちかね。Gameplay. ゲームプレイ。Okay. Do we have anyone that speaks Japanese here? Because I have a question. 小規模テストからユーザー視点のフィードバックをもとに改善や調整した点を実機プレイをしながらお見せしたいと思います。じゃあ、いやちょっとせっかくなので基本の操作体験をあずさちゃんしてもらいたいと思います。You know Japanese? Okay, cool. So, how come プレイエリアに they have their own word for a lot of stuff, but they use the English version まずはプロロ of ーグ that の部 word? 分で移動の Is it just easier to say? はい、ガイドに沿ってスピンジャンプやスライディングなどパルクールのような自由 Oh, かつ this is the beginning area. I just showed this to you guys. 初めてパソコンでゲームします私。 Oh, I can just tell by the way she's walking, it's smoother. コントロール。いけ。よし。スライディングですかね。 Okay, I just showed this to you guys. コントロールをしてしゃがみ。あ、これですね。 They just like English as a hip thing. Okay, it didn't break this time. なんだ今のこういうことか。上になってコントロールスペース。わあ。 Yeah, it's smoother. スピンジャンプ。 It's a little smoother. で、こだ。これでこうか。シュン、すごい。ちょっと待って。わ、すごい。壁登れまで。壁も登れてるよ。Oh! Oh, it looks so. 素敵。あ、なんかおる。これ。 They've improved so much. 切ない音楽。 They've improved so much in so little time. 解放されました。ありがとうございます。 And I know it's gonna look better than what I'm seeing here. Because this is a compressed ass stream. But I can see the differences from here. シュン。あ、こうで、あ、シュンシュン。 Yeah, completely missed the checkpoint. こうだ、こうだ。これ気持ちいいです Gonna walk through the door and that's where you get your sword. こっちかな。これ F は F。 Okay, I get a chance to see what these cutscenes, like how much they changed the cutscenes. Oh! もらいましたよ、なんか。どうした？何？幼馴染のベレニカちゃんじゃないですか。なんかいますけど。あ、どうしたんだ？ Okay. Show me, please. Show me that the combat has been す improved. ごいなやっぱりね。 Please. 建設はこうですね。こうだ。ちょっと強すぎない？ That Pierce is still kind of like. I'ma have to like give them like show them the animation that I think should be there. I know they're not gonna change it just because one person says something, but that stab, it just does not have the oomph that I think it should have. なんだこの爽快感は。できましたよ、ちょっといい角度で。
いい角度でできました。 That can't be all you're doing. No. No. できた。すごい。あずさちゃん、初プレイとは思えない感じでしたが、どうだった？すごい気持ちよかったです、プレイしてて。私パソコンでゲームするの本当に初めてなんですけど、 Ain't no way. すごくもしかしたらどんどん難しくなるのだと思うんですけど、今のところは自分でもできました They're playing it safe, too safe. ジャンプが決ま My って day is ruined. あれ見てても綺麗で。 I don't think they're playing it safe because once again, they let me play the game like super early before the previous test was out. 期待値がめっちゃ高い。 They're taking risks. They know what they're doing here. 買っちゃおうかしら。あーぜひぜひここまでいいですね。嬉しいのとかもね、すごく素敵でした。ねキャラも背景も素敵でした、すごく。これで終わりじゃないんだ。うわ、ボス戦見てみたくない？ね見え。ですがこちらは少し難しくなるので、野口さんにプレイしていただきたいと思います。はい、頑張ります。 I don't know. I think it's just because of who they chose to play the レ game. ベル60の再戦となります。本当はレベル50で行こうって言ってたんだけど、なんか野口さんがあまりに Like they were so receptive to feedback. Like, I don't know if you guys remembered, my review of the game was sponsored, but they said say whatever grievances I have with the game, say it in that video. They wanted me to say what I had, the things I had problems with. And then I sent them an even bigger list after playing it for like a week longer. というキャラクターの育成部分に関して触れていて、そのあたりを準備整えて Low 50 boss gameplay incoming. 思っています。 Okay, it's not over. Okay, なるほどね。 watch it be watch it be the IGN dude that plays it. ゲームエリアに移動をお願いしまはい、す。できます。 I know each one of those women are gamers though, so like 魔のくさびはゲーム内の重要な育成要素の一つとなり they ます。 changed it a little bit. システムの組み合わせで Characters on the full side over there ステータス変更 instead of on the bottom. とてもカスタマイズ性の高いコンテンツとなっています。今喋ったね。喋りましたね。喋ったよ。早速魔のくさび。 They still have the character like customization. 野口さん、ちなみに So that's good. 何を意識してそう I was worried they were going to remove the customization, 紹介をお願いします but it's still there. すでにあるものがあるんですけど、ちょっと一旦自分で組んでみようと思いまして、まあちょっとあんまり失敗が許されないと思うので。 Is the most complicated part of the game. 上げていこうと思っています。なので HP とかシール Alright. ド、防御といったステータスを上げつつ攻撃力も上げ It's ていくような it's like ビルドとい the うか鎖 it's を like 作っていこうと思います。 all right, I'm gonna make a comparison here. It's like Warframe, but some of the stuff that they had in the こうやってやっていくんだ。 like that you were able to do, it made sense, but it was like there was some things that you could manipulate to do even more of said thing. So if there was an ability to have a bunch of swords around you, you could manipulate it so you could have even more swords around you than it intended. There's like specific like unique things that you could do there. But I couldn't figure it out, but I saw other players figure it out. そういうのが So ちょっと苦手な人とかでも I'm just so curious on how this like 初めてのこと on like 武器 how deep this system 武 goes. 器を持っていくんですか？武器は今回鎌 And it isn't just like, okay, so you saw them switch between the character and the weapon, right? So each one of these mods kind of or augments go onto each weapon and character. So you have augments for the character, you have augments for weapon number 1, and then you have augments for weapon number 2. 種類があると思います So you can do a lot. 自体はこの1種類しかやったことないんです You けど can do a lot. こう良さそう。なんか死神の鎌みたいなイメージですね。はい。すごいな。 And this is another one of those games where just leveling up your power doesn't do shit. Because that's what I did. And I still kind of had difficulty with some of the enemies in the game. It's when you start mixing like some of the 弓なんか個人的に気になってる。 it's like when you start mixing some of the attributes within each one of these mods. Like maybe one of them is like for wind. I'm just giving an example. This wasn't specifically in the game. One of them is like a wind attack, right?
and then you mix like a fire attribute to it, it'll turn like that wind thing to like it's blowing fire. So there's like stuff like that in the game. That's just an example, right? Like it's not specifically like if I could show you how the system works, you could see like there's a lot of potential for like character 今回のビルドでは100まで組むことができるというので、character expression この数字の部分を意識して100を超えないように入れていくというような形ですね。そうか、それで数字が書いてあるんだ。build expression. That's the term I was looking for. Build そういう expression. 条件があるとまたいいですね。一旦これでいこうと思います。はい。ほー、なんかすごそう。なんかすごそうですね。お、わ、こんな感じですね。とかできます。意味ですね。Oh, it is the IGN dude. Okay. I want that. I want to try that bow with her so bad. I'm probably gonna have a similar setup. じゃあ準備が Yep, that's how you summon the companions. So that's Barinica. にボス戦 Yeah, お願いしたい and と思います。 yeah, see, these systems. Okay, cool. 戦っていきますね。はい。タクティカルバックで、アイテム使用で、はい2人のサポートキャラクターを紹介して共に戦うことができるそうです。今回はベレニカと、はい。フィーナを呼んでいます。はい。 Now, once again, there were co-op options when I played. I just couldn't try them because there was no other players on when I was playing. 大丈夫です。では挑戦していき Why ま don't you show the level 80? Are you scared? Why don't you show the level 80? You scared? これなんあ、かさっき見た。いたよね、さっきいたね。 So that's the clone I was talking about earlier. あ、でもあっちも硬いですね。す。はいですね。全然知らない。本当だ。かまやば。 I don't. Okay, is it just me or does it look like the clones aren't doing anything, or the companions aren't doing anything? なんかお洋服に合ってるね。なんか気持ちいい。え、でも Yeah, they don't look like they're doing anything. こんなボコボコにしてるのに。だってレベル60だもん。確かに60は強いですね。想像 They're shooting at least. Yeah, but they have a whole kit. これはこのジャンプ中に近接攻撃を発動すると落下攻撃が当てるんですよ。それが結構ダメージ高いので、今これを狙ってますね。これをいっぱい当てることに。うわ、なんかでも敵も攻撃提案してるけど、あんまなんか当たってないような。避けるのがすごく。 I think they can't hit weak spots. Yeah. でも強化してたし。 そうです。 I mean, don't make them OP, but I mean, still, if you have a fully kit character, did he kill the two? Yeah, he did. Solo dolo, baby. Yep. Shield's gone. Health is half gone. 脱落しちゃった2人は。 Ultimate. これはQ ボタンのスキルで羽が生えて空中移動できて。 See, okay. So he's doing this kind of wrong because you have to. Yeah, there you go. Okay, he was getting some damage in before, but it doesn't do that much damage if you don't go straight for his weak point. Now you gotta shoot the. こっちも飛びます。 Yeah, yeah. He practiced before this. He knew what he was doing. 失礼します。 He's trying to get as much damage as he possibly can in, 良くなっているポイントが。 but that window is so okay. These builds are a little bit better than what I was using. 空中にいる際の感性がかなり持続するようになっていまして、こういうスピンダッシュとか、あと空中で回避行動を行った際の感性が続くようになっているので、非常になんか爽快感がより増した印象を受けますね。
ジャンプ大事ですもんね。そうなんですよ。結構ジャンプ多用する Now ので there are two more bosses that you could こっちも気持ちがいい that you で could す fight よね against すごく during the technical test. It's this boss, the other boss that they showed during the trailer, the one that was on 4 legs, 知る where I said you had to crush the rocks first, and then there's the girl from the beginning, the lightning whip chick from the intro of the game. でも飛びます。Yep, on down to the ground. Yeah, he had practice はい、これも大 because it seems like he knows what he's doing a little で bit. きないので、ギリギリまで稼ぎますダメージを。おおあと一つだ。ちょっとっすね。せーのせーのあぶね。 He got some of his shield back, but his health is very low. Okay, his shield's low too now. あ、どうしました。 Yeah, で一回復活できるんですよ。 you get one more try. He has one of the 倒れてないってこと one of the resurrection items. クエスト自体は続いてますね。一回だけコンティニューが許されるので、いいですねそれは。はい。レベル60だもん。これで終わらせます。終わってくれ。この状態になったらもうそうですね。やり放題ですね。これで終わるかな。 Yep. ああ、倒してました。よかった。いけました。クリアです。 And that's all the stuff that you get from it. You see, like you get some weapon-like items from it. さすがだぜ。はい。 Yeah. ありがとうございます。野口さん最高でした。よかったです。はい。 Wonder does the camera have? Yeah, it has a lock feature. It's just harder to navigate because the enemies move a little bit too much. ここまですごいとは。 I found it a lot easier to play without it. 気持ちよかった。 And just keep your mouse on it. 中に変更点とか良くなってるポイント聞いちゃったんですけども、はい何か補足とかありますか？あ、そうですね。プレイしてみてもう一点付け加えると Yeah, this game's very active. So having you don't always want to have the lock on はい。 like 今回 active on the 映像には映っ enemies. てないんですけど、街中の動作とかも非常に前よりおそらくフレームレートとかそういったものが改善されているように見受けられたので、着実にフィードバックを受けて改善していることがすぐに実感できましたね。なるほどな。素敵でした。いやー、なんか自分好みのカスタマイズとかもすごく楽しそうだったし、そうですね。本当に自由度が高い。高いですね。ね、まさにこれがねテーマというかなので、実感でき Hero, you mean people who have never played the game before? そうですね。キャラクターの得意分野とかをさらに伸ばしたビルドとかにしてもいいですし、あるいは不得意な部分をカバーしてあらゆる状況にね対応できるビルドにしたりとかなんかいろいろできるみたいですね。そうですね。非常に自由度は The lock-ons maybe for mobile support? No, it's for PC too. It's just you don't want to keep it on the enemy. 上げたり、さっきの僕のように This is just a thing that 防ぐために防御面をいっぱい This is just a normal thing for all types of games of this caliber. You don't want to leave it on the enemy, or else you're probably going to have some issues catching up to them in some cases. 登録設計になっているので、非常にこの辺りのいわゆるビルドって呼ばれているものなんですけども、やりやすく作られているので、非常にお勧めできるなんかこのゲームのポイントの一つかなと思いました。はい。なるほどな。さまざまなプレイスタイルに合わせられる可能性。Let people do people things. Just let them be. Yup, they ain't here, so I don't give a shit. 武器に適応して装備できるんですよね。あ、そうですね。はい。なのでそのあたりも要は制限がないので、このキャラクターにもお気に入りの武器をつけて、さらにそこでお気に入りの魔の鎖をつけてっていうことができるので、もう自分好みのスタイルでいくらでも融通が利くというかカスタマイズできるので、はい、非常にユニークな。Kinda envoy. You're right about the lock-on becomes a burden for aiming. That's for sure. But your attacks are homing. But because you're like moving around so much and the enemy is moving around so much, it's like and it's annoying. That's the best way to put it. It's annoying to handle. 武器を一から作ることができるっていう話聞き
鍛造武器を作るのをですね、マリアちゃんにやってもらおうと思います。 The one thing I'm missing now is a sniper. やってもらおう。せっかくなんでね。 I would love 作っちゃおう a と。 sniper in this game, actually. こんな簡単に作れるのか I don't recall them having a sniper. That would be fire. お願いします。はい、これから Ah, です okay. ね。 So you see the chick on the right with the hammer? That's where you craft your stuff. It looks like they kept the system. にある鍛冶屋でルーナ族の鍛冶師と対話することで武器を作ることができます。ルーナ族。 Okay, show it to them. 孤独の鎖を作ってみましょうか。武器鍛造は設計図のドロップで作れる武器の種類が増えます。製造開始を押すと武器が作り始められ、製造加速で作るスピードを上げることができます。 We're definitely going back to this section when we do the sub version, like when we skip through the sub version. 加速なんていうのは見とれてましたよ。 The plushy hammer seems from the blacksmith girl. Oh, okay, that makes 作 sense. ってるの？ Yeah. Okay. Show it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 . やつじゃないハンマー。 Show it. 力持ちなのね。 Show it. It's the same. Let's go. Okay. So basically, all these weapons are craftable. The stuff on the side, ですかね。 on the stuff in the center, are the stuff that you have to have in order to craft it. 今回作ってもらいます。どんな武器なんだろう。今作ってるみたいなんですけど、はい時間がかかるということで、あ、なるほど。製造加速をしていきたいと思います。お、使ってみますね。 And then you have to actually ピコピコハンマー。できました。 wait real world time. 受け取ります。 Then you get the weapon. Okay. Show if the characters are in there 見 too. てみたい。ぜひ。 Yeah, okay, that's them being careful. That's them being careful. あら、かわいい。お、かっこいいポーズが。これかな。旬でね。 Let's hope it's not as long as Warframe. Oh no, it's long. 物騒な。これです。さっき使ったやつです。なんだこの持ち So like I said, ね。 every character can use every weapon. 武器によってこうちゃんと持ち方が変わるのがすごく素敵。 But there are weapons that they're better with. ね。 So no gotcha weapons. I can't confirm anything like that because I don't really know. I'm just telling you what I've experienced from the 以 test. 上になります。なるほど。素敵。可愛い。ルーナ族の皆さんの打ってる姿も可愛いですね。 I will be thoroughly surprised if there's no like ひーなちゃんの武器担当 player で use した。 gotcha. Like it's all 作っ skins てみてどうでしたか？ and すごいなんか難しいの cosmetics か of な some と思っ sort. たんですけど、 Like, まあ時間は if you could かかりますけ actually ど craft everything, ポチッと武器 dub. 作れたんで、 Absolute dub. 作ってどの武器がいいのかなとかやるのも楽しそうだなって思いました。いいですね。武器によってポーズが変わるか The ら。 characters in the technical test ね。 were craftable and earnable from the story. 加速の So that's why I'm clinging on to hope. できました。さて、ここで終わりではありませんよ。先ほど初公開のフィーナちゃんを先行して野口さんに触ってもらおうじゃないか。いいんですか？ありがとうございます。ぜひはいすんごい僕フィーナちゃん見せてください。はい。フィーナスちゃんの魅力を出せるようによろしく頑張ってみます。お願いします。よし、野口さんにフィーナちゃんを操作してもらいたいと思います。 This is new. お願いします。はい。 What is 今回 this? はガードという依頼を受けていきます。 Is this like a watch your cutscenes over type? No. レベル70 Is を this- 選択してやっていき Oh, ま is す。 this where they remade the menu? Okay, so it looks like this is the menu for them to for you to go to different like farming dungeons. Oh, that's crazy. こんなになっちゃうんだ。 That looks so different. 今回槍ですね。あとはフィーナはですね、E ボタンのスキルでこういう魔法が使えます。キラキラだね。変な感じが。
あとはらしい。 Q ボタンで召喚獣ですね。やることができます。そっか、本から出てきたんですね。はい。 I can't wait to see how this like. 今回の目標としま Okay, しては so this is a protect mission. So you basically have to protect this thing in the center from waves of enemies that'll keep on spawning, でもレベル and the waves get レベル crazy. 70なんですよね。でもフィーナめちゃくちゃ強くてですね、この召喚獣の範囲内であれば敵に継続的にダメージを与え続けてくれるので、非常にこのミッションとの相性がいいんですよね。誰が予想しただろう、このフィーナちゃんの動き。こんな可愛らしい見た目からギャップがすごいです。 The music's different too. 音が気持ちいい。本当に普段物語好きな子みたいな感じがしちゃうぐらい。の生アフレコからはとても想像できない動きが繰り広げられているんですけれども。すごい。うわでこの召喚獣は Okay, so the basic premise of the game is still the same. Q ボタンを押すごとに切り替わっていく。 Okay. 今 I think all these creatures are a part of her kit specifically. I don't think these are the companions. I think they kept the companion systems restricted to characters. スピンジャンプいいね。スピンジャンプをやっぱり多用しますね。非常に気持ちよく走れています。キレがいい。なんかこんな後の攻撃いいですね。ドンっていう。あ、そうなんです。これやっぱり Yeah, AoEs are very important in this game. AoEs were like doing everything for me when I was playing. If a character didn't use AoEs, I wasn't using them. あ、本当ですか。よかったです。癒し動画ですねこれは。 With the exception of Psyche. I was using her just because she's my favorite character. But actually she does an AoE too. そうですね。 Her clone explosion. これがいわゆるハクスラ感スラ感ですね。初めて使った。バッタバッドン。わまだまだ出てくる。 Is this a skin for a character? No, this is a brand new character that they're showing. 集まってくるから無限に出てくるんじゃないか。無限のような形で、ただ時間があるので、時間内になるほどね。守りきれれば。なるほど。なんだこりゃ。レベルがもうちょっと下がると敵が少なかったりするんですかね。そうです。もうちょっと柔らかいですね。敵がすぐ倒せるような難易度になっています。 70になると硬いですね。硬いんだ。はいですね。なるほどね。なんかこう Yeah, see, I was using Psyche and just going around the thing and just making clones and just making them explode as much as I could until I ran out of energy. このこう動いた。この軌道でなんて言ったらいいの。ね、武器のこのそれの色が残像がね色がすごいフィーナーっぽく。 Like there was a weapon that restored your energy quickly. I had that weapon on and I would just kept on spamming the ability. すごく。 Yeah. こんなちょっと飛んで可愛いのにこんな動き。ギャップ萌えってやつだ。これはこれがギャップもありますね。 And that's it. あ、終わりましたね。いけました。全くダメージ食らわなかったんじゃないかな。そうです。今回は結構余裕 Yeah, でい you け see ま how した much ね。 materials you get? はい。もうなんていうかデナビの宣伝の番組として最高のものになったんじゃないかよかったです。なっていうはい。ゲーム実況。よかったです。自分でも動かしたいよね、あんな風ぜにね。ひぜひぜひ。できます意外と簡単操作ですよ。本当本当です本当です。もうジャンプボタンを押してうん近接攻撃ボタンピョッと押せばドカーンっていう落下攻撃出るので簡単です簡単です。すごい簡単そうに言いましたけど、はい。ちょっとぜひはい。自分で I やって do み see a lot of て things that they could do for this game to make it something like that's worth playing for the players. 楽しみだぞこれは。 If they make it heavily co-op based コーナーでした。 with the with it. デュエットナイトアビス TGS Oh, they スペシャル skipped. That's what that お送 was. りしてきました。 Um, もうエンディングのお時間になりました。 Yeah, if they make it heavily co-op based, raids, like stuff like that, and continue to expand on that, this game is going to be a winner for me. If they constrict it to mostly single player with some co-op stuff, it'll be definitely worth playing, but I don't know about winner in that case. というところで
かっこいいプレーなど見せられたらなと思ってたんですけど、最高にかっこちゃんよかったです。とできたので非常に安心しておりますし、はい。でこの作品についても今回のビルドを触って、ちゃんとフィードバックをすぐにこう I believe this is the 自分で outro. 改善している模様が Let me go ahead 伺えた and ので pull up the 今後出るCBT その後のサービス開始も非常に楽しみにできるクオリティを感じ取りました。はい。そうですね。また今後が楽しみになります。楽しみですね。はいはい、どうもありがとうございました。はいありがとうございますじゃあどうしようかな。あずさちゃんいきますか。私ですかはい、いや本当にもう盛りだくさんでしたけど、一つ一つが濃かったのでね、一旦ね見終わって情報をね、確認して、何があるのか皆さんね、全部チェックしていただきたいですね。もうキャラクターもみんな可愛くて個性的で、操作もね楽しくて、楽しい I'ma just be honest. はい。いやもうその I need them to hit where Grand Blue Fantasy Relink hit. And if any game can do that and make players want to continuously co-op with their friends and play endlessly, 最後 easy winner. 気になっちゃう Easy ワ winner. クワクでしたがどうでしたか。声の収録はさせていただいたんですけど、まさかあんなに動くなんて思ってなかったので、本当に強いんだなっていうことも分かって、フィーナのこう新たな一面も今日知ることができたので、すごい嬉しいなっていうのと、もう情報が今日盛りだくさんすぎまして、本当に皆さんぜひ一旦ね、整理で情報を見返して I can see that being fun, Envoy. ゲーム場の方にもね、足を運んでいただいて、 I really want more combat stuff to do with もう friends. 私今自分で The casual like fun stuff is cool, もうそれでもものすごい but 情報量 I need it to be like have like a lot of combat related stuff. That's the most important thing for me. デュエットナイトアビスの世界観にすごいたくさんの時間浸れることができて、個人的にはすごく嬉しいなって思いましたし、ゲームも遊ばせていただいて、Same フィ Baku. ーナのお顔とか、こうほっといたらどう動くだろうとかも見れましたし、生アフレコでキャラクターがよりそんな風に喋るんだとか、なんかそういう深く知ることもできたので、いやもう今日はたくさん深くまでデュエット So there's two things we're gonna do once this ends because I think they're about to end the stream. First, I'm going to go and see the English aspect of some of this, and we're gonna talk about it. And then we're going to show some gameplay from the technical test, and I'm gonna tell you some of the things that I feel like needs to す change. ごくいい情報をお届けできたんじゃないかなって思います。いやー、4人で楽しかったです。楽しかったです Yes, it is, Envoy. ご一緒できたら嬉しいです。はい、これからもですね、最新情報はデナビ公式 X や公式ホームページで発表していきますので、ぜひフォローしてください。そして東京ゲームショウ遊びに来てください。ぜひぜそれでは皆様またお会いしましょう。さようなら。 Okay. All right. So just as I thought, they ended it there. So now they released the trailer. I believe they're gonna have the English version of this go live in a moment. So let's go ahead and throw this on. This is the trailer that they showed during the thing. I think her name was like Heidi or something. She was playable. Now, this is an example of some of the things that you could have done in the test. You see these guns that are just floating around her. I saw another player upload a video of them having more of those guns surrounding. I don't know how they did it, but I'm guessing it was with that augmentation system. Randy. So he uses a shield. Sword user with okay. He has like a laser arrow.
And they tried to do this fight for the gameplay section. I really hope the bow feels good. Yeah, see, those are her her little pets that she specifically can use. And this is another one of those bosses that you can fight at like level 50, level 60, 70, 80. And then again, that boss from the very beginning that I showed you with the purple whip. Yeah. All right, now till they upload the translated version, I guess I can show you guys some of the gameplay from the technical test. Keep in mind, this is before this live stream. This was from earlier this year, so there's a lot of stuff that still looks unpolished compared to what we just saw. Here's a good video to start with, I guess. Let me pull this up. Can I join you on your journey? So this is the customization system. Of course, you could tell that they were still like working on stuff and playing around with it. But yeah, there was a level of customization for your characters. Each character could have pretty much all the same stuff on here. Yeah, so I could tell they were doing this experiment like in an experimental way, right? Orders for now. Now, remember what I said? Remember when I said that they changed where the characters were located on it? If you look at the top, that's where the characters were located before. Now they have them all listed on the side for you to see. All right, so the next thing that I want to show you guys, what's this one? You see I got the blindfold on her too. And there's like no aim assist here. Like you're on your own. Wasted all that. I should have. You didn't record the usual all. Yeah, uploaded it. It's a video on the channel. You see how little damage I'm doing to these guys? Like I was reaching the point where I still was figuring out how to maximize damage in the game.
And that clone that you saw was an example of the clones that explode. So you're gonna see at some point that I'm just gonna use the clones and just go in a circle. Sorry. Right there. That is like a super powerful technique. Like I had the whole thing like set for like specialty damage. So whenever I used that, it just did crazy damage. I'm gonna get in close and I'm gonna do it again. Oh, whoops. Yeah, I just didn't have good melee damage. Look at that shit. That's crazy. So yeah, there's that. Just for like a sample, because Kuso just asked about like the usual all characters skill showcase. I implemented like the voice sections in there too, so you can hear kind of like the voice actors. あんたは俺にどんな役割を求めている？友人？それともあいつらのように自由に使える刃とでもれば。茨の灰、何をしておりますね。は少々窮屈で。Oh, this is just a Japanese one. Cause I did one for like various languages. Here's Hilda, the one that I was talking about. Yeah, see, I was going through the Japanese ones. I don't remember why. Here's that system that I was. Here's the system that I was talking about right here. See, so now you can actually see everything in English. You see how the UI is slightly different now too. You see how like there's skill damage and helix, like it helps with helix jump. Like there's so much layers to this that I can see so much player creativity and build expression in this. And you have to do it literally for every single weapon and item that you have here. If your character has like some crazy like skill, you can apply these to that as well. Crit damage. I was trying the normal, like, let's try build crit and attack and see how much damage I could do. That wasn't working. I tried like various different builds, and this is more creative than it is just, hey, let's build as much damage as possible. Nah, you're gonna have to like play around with like how some of this stuff works. So wait, you mod skills? Yeah, you mod. So you see the Icarus thing? That's when she pulls out her wings and she starts shooting with her wings. That's for her ultimate skill. So yeah, it does include the ultimate skill as well. And then here's that boss fight from the very beginning. Wait. Yeah, here it is. You see how little damage I'm doing? Like I eventually beat her, but it's like I'm obviously doing something wrong because her attacks are crushing me and mine were barely like tapping her. Gotta go. Thanks for the stream. Enjoy. Have a good day, Envoy. Yeah, this is the skill I was talking about. So you can customize this with like enhancements. I believe I die here. Yeah. What's this one? Farewell. Yeah, this is me showing off all the skills. So I got footage from each one of these for the skills. I believe I had one with Hilda in here somewhere. Nah. Can I join you on your journey? What's this one? God, I can see how different she looked now. Yeah, see? Like each one of these have like a whole crafting thing. Let me see if I have an image of or a video of the crafting system later.
There's a flamethrower. Me on a date. Yeah, so here's what it looks like when you're going through all the different crafting options. You can see that it's like, I think these are like 3 hours each. Maybe that's 3 days. I don't remember. But I was just going through everything because I got all the materials. The team just sent me what I needed so I could just get everything. So I was like, this is going to take me a long time. And then waiting 3 days. Yeah, y'all going to have to send me the stuff. Can I join you on your journey? What's this one? Okay, this is me testing out one of the bosses. This is me looking through all the different weapons for the character. Okay, they said that the English one's available now, so I'm gonna go and take a look at that in a moment. Who's the target today? Each one of the skills can be leveled up, all that mess. Like, there's so much in the game. There's so much in the game. I'm looking for the very specific thing, though. Is there such thoughts? Is in front. Excited. I finally get to fight with you. I wish my journey wouldn't end so soon. Sitting alongside you. 終わらないことを願って。 I watched this one already. Sorry. Yeah. Blow them away. I'm looking for something specific. Give me a moment. Do I not have when I crafted the characters? Because the characters were available in there too. There's Hilda. You see how I only have 2 guns? And that video showed 4? So that was obviously something I was doing wrong when building the character. The battles. But I never spent time to figure it out. Yeah, this is when I was gathering footage for the video. What is this one? What is this one? For those wondering what that dragon does, or what the 2 dragons do, basically it just absorbs damage and deals electricity damage to whoever's like attacking. I believe this character heals and amplifies shields. Or sorry, heals and amplifies speed. That's why she's moving so fast. That goes for your firearm too. She fires drastically faster, but you run out of ammo so much quicker too. Damn, what did I do with that footage? It's in here somewhere. I just probably got it in like the nook and cranny of my computer. Okay, maybe this was a good... Hold on. I think I saw something. Okay. So here, you can see that some of the characters were available just by achievements. So I was able to log in for 2 days for one character, complete quest, urgent commission for another character. Like, this is how I unlocked some of the characters within the game, and then some of them were craftable as well. So...
you also get like a medallion like thing that you are also able to use to summon that character as a companion. And you see this little book here. This book is to make sure that you can craft the weapon for that character. Mostly gotcha, right? There was no gotcha at all. Not a single thing was gotcha in this test. And judging from the what they showed in the videos of the stream, it looks like they kept the system exactly the same, but I wouldn't don't hold me to that because I don't really know what they did in this test. I wonder what's the monetization in the game. I'm going to assume it's impatience and skins. And what I mean by impatience will be, hey, you could craft this item, but it's going to take 3 days to craft it. Do you want to speed it up? Like it's going to be like, it's going to be impatience is how they're going to monetize the game. In my opinion, I'm not sure about that. Don't take that for word. Let me rephrase that. I think that's how they're going to do it. Now, you remember when I was talking about like the racism thing in the game? I think this is like a good talking point for the game. This guy seems to be like human looking, but he has like these horns. Like these soldiers are treating this guy like crap. I don't know, he could be a demon. Hey, what are you looking at, you little twerp? She's like, I ain't looking at shit. Cause I'll clap all of y'all. The sun going in there. Now this part took me by surprise. They killed the boy that tried to save his dad. Like the story that was in this game was actually like decent. I need her to be playable, man. For all the reasons y'all think, I need her to be playable. She wasn't playable in the test, but you look at her, she looked like a playable character for various reasons. But yeah, everything in the test so far was fun. I thought the game was fantastic. There was definitely things that needed to be fixed and adjusted, changed. And yeah, I enjoyed it. I enjoyed it a lot. A freaking lot. But yeah, the live stream now has English subtitles, so we're gonna go and take a look at specific sections. Because I want to know what they were saying for like the new character and stuff. I'll find what I was looking for before, and then we can come back to it another time. We just make sure the English subtitles work. 今回が初めてっていうことなんです。I don't see him. Okay. で、マリアちゃんが担当するフィーナの発表。この番組。Okay. So this part, I wanted to know what they were talking about here. この辺りが楽しめるそうです。なんか中世の感じもありますが、少しなんだろう、パンクっていうか、こう統一感のある色使いとかでしたりとか、テクノロジーの要素も含まれているようですね。たくさんの要素が。続いての紹介もマリアちゃんお願いします。はい。そんな世界の中でプレイヤーは月狩り人としてゲームを進めていきます。次にゲーム内での目標をご紹介します。プレイヤーは身分と立場が全く異なる2人の主人公を演じ、さまざまな仲間と出会い、生き残るために戦いながら2つの視点で物語を進めていきます。
Oh, 残酷な sorry. 運命に Sorry, 隠され chat. た真実を I 暴 forgot about き the echo. 苦しみの螺旋に終止符を打つための旅に出ようというね。かっこいい。旅に出よう。苦しみの螺旋。ねえ、Okay. さあ、 Here. 人族と、次カロン族。カロン族は外見上は人間とほとんど変わらないんですけども、頭に角があり通常 Okay. 説明させていただき The ま first す。 standout feature is the dynamic combat system, intense freedom, things like parkour-like movements, jumping, sliding, and more, allowing for some seriously stylish combat. スタイリッシュな動きで操作することができます。さらに360度自由な移動が可能なので、近距離、遠距離、空中など立体的な戦闘が可能で、多数の敵を一気に倒す爽快感も味わえます。サバイバル、追跡。 The selling point of this game is going to be allowing players to become as powerful as they truly want to with that mod system. マップが始まるごとに楽しむことができそうです。始まるたびに。おお、ぐるぐるしてる。すごいですね。はい、では続いては武器についてご紹介します。はい。本作の特徴の一つが武器システムの自由度の高さ All です。 characters can wield any weapon. Okay, so they kept it the 全て same. の武器を使うことができ In ます。 battle, players can seamlessly switch between weapons 手持ちの武器をシームレスに切り替 with え no が可能です。 restrictions on キ weapon ャラクターご exclusivity. とが使用する武器に縛りはなく、剣などの近接武器、弓などの遠隔武器、未来感のあるフロートガンなんだ、ガンまでフロートガンまで好きな武器を自由自在に装着して戦うことができます。いいですね、自由が効くんですね。この子はこの武器しか持てないとかなくて、じゃなくて、いいですね、自由がしかもシームレスに交換可能よ。可能です。 Okay. シームレス大事ね。 They're going to talk about the mod system next. 豊富な育成システムも特徴です。はい。ゲーム内で自由に装備を組み合わせることが可能に Now な there ってい was る that ので、 auto add thing, but I wanted to. I played around with some of the mods, so I saw some better stuff in there that could be attached to the カスタ character. マイズがねできると愛着も湧いていいですね。なんかちょっとおしゃれな感じとかにもしたいですね。しますよね。うわ、いいですな。武器だけじゃないんだ。すごいね。そしてキャラクターのビジュアルにおける特徴としては、悪魔の要素を取り入れた特別なスタイルとなっております。個別キャラクターのクトゥルフ風のデザインや、同一されたゴシックパンク風のメタリックで骨格の一部を強調したデザインなどが特徴です。なるほどね。さっき新井さんがですね、ちょっとパンク風なのもありますねってお話しされてましたけど、 I really like the designs of the characters, デザイン man. の特徴としてね、素敵よね。また武器もすごい色々あ The って customization, as well as the ability to have whatever weapons that you want, is like a good combination. It encourages freedom in the game. ありがとうございました。今の VTR でも動いてる姿が見えましたけれども、 Okay, I know about the character movements. That wasn't anything that really. どんな動きするのか。そんなわけで次のコーナーへ行きましょう。 Yeah, this is the part. お願いしたいです。はい。 Fina. では紹介していきます。こちらです。フィーナ、キャラクターボイス、高輪マリア。なんだこの可愛さは。体が弱く、内向的で恥ずかしがり屋な少女。童話の創 She's 作 creating が得 fairy 意 tale で、 singing. 小鳥と歌 She's が always 大 immersed in her 好 own き。 fantasy world. 自分の空想の世界に浸りがちです。普段は自分に自信がないものの、ピンチに陥ると真の強さを発揮。戦闘時には童話の幻想に深く浸り込み、独特な世界観を展開していきます。すごいね、本持ってるしね、羽ペンとね。これはやっぱり動画をこう創作している。あ、キャラクターが入ったぞ。入ったぞ。お洋服もすごい可愛くて、その時も結構こう、物語を喋ることが結構、自分の好きな物語とかがあって、お気に入りの物語を話したりとかしているので、本当になんかこう空想の世界に浸る、ちょっと夢見てるふわふわ系な儚い感じ。 It looks like they're just gonna talk about the characters' like personality and stuff. 思ってます。はい。そして召喚獣が今4
4匹 Okay, there we go. We got 4 familiars. So that's the pets that we were seeing. こちらは一体どんな感じで召喚獣のが戦ってくれるのかっていうのは私も個人的にはすごく楽しみにしているところに。私ずっと気になってるんだけど、このフィーナちゃんのスライディングがすごく綺麗だな。確かにいいよね、このなんか童話の世界でもスライディングかっこいいみたいな。かっこいいね、確かにすごいなんか妹なんですかこれキラキラっていうやつがなんかあれですね、いろんな模様が蝶々とか可愛い感じで素敵、可愛いずっと見ちゃいますね。生アフレコすごく楽しみなんだけど。今日初公開で生アフレコよ。いい番組じゃん。よし、じゃあですね、次。何ですか？スノーのご紹介をあずさちゃんにお願いします。はい、それではこちらをご覧ください。スノー。Oh man, she really does look so different. 幼くて可愛らしい外見が特徴のルーナ族の一人。ルーナ族で唯一角が生えてることを誇りに思っています。明るく元気ですがやんちゃな一面も。悪魔に強い興味を抱き、自分は運命に選ばれたと信じて、将来は魔王になることを夢見ています。物語の中ではガイド役として主人公の旅の中で重要不可欠な役割を果たします。いやめちゃくちゃこの走り方こうやって走ってすごい可愛い。このゲーム Okay. 性みたいなものが Yeah, they're not all the same one. They're different outfits, different glasses, and different professions. Okay. And there was one more thing that I wanted to see. 游戏的内容 There we go. Okay. 我是一个 Now let's watch through this. 映像があるようなので、そちらを見ていただきたいと思います。どんなことが語られるのか楽しみですね。それではどうぞ。皆さんこんにちは。デュエットナイトアビスでベレニカ役を担当しております石川優衣です。そしてこちらの方は。大家好，我是二重螺旋的制作人兼主美石贝大雄，デカクマです。デカクマさん、可愛い名前ですね。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。今日はデカクマさんにゲームに関する秘話や今後の展開についていろいろインタビューさせていただきたいと思います。では早速ですが、デュエットナイトアビス、デナービをまだ知らない視聴者さんへ簡単にどんなゲームなのかご紹介していただいてもよろしいでしょうか。当然没问题。一句话概括就是二重螺旋是一款自由度很高的幻想 RPG 游戏。然后我们团队是希望能给大家一种完全不一样的游戏体验，然后有独特的幻想的美术设计，还有更多创意的设计这样的一个产品。希望大家能够喜欢我们的产品。世界観やグラフィックにこだわっていて、いろんなことができるゲームなんですね。ではどのような経緯でこのゲームを作ろうと思われたんですか？在二重螺旋这个项目之前，我也负责了比较多的一些美术制作工作，然后其中也包括了一些二次元产品。在2021的时候，我也重新思考了一些对未来的规划，然后其中让我有机会冷静下来去思考一下对自己美术方向的追求，就有了二重螺旋这个美术方向的初步轮廓。然后在后续伙伴的帮助下呢，我们确认了项目的方向，就是一个充满恶魔元素的幻想世界。悪魔の要素ですか？我们认为恶魔是一个很酷的概念它虽然有着邪恶的原始意义，但是它也被理解成为一种反叛的情绪跟不羁的精神就是有这些灵感成为了我们角色创意的起点。在这样的一个方向上，我们融合了恶魔的元素和自然生物的特征，所以我们设计出比较多特别的角色，其中就包括赛奇和松露。然后拿赛奇举例的话，它就是跟蝴蝶结合，所以它可以在天上自由的翱翔。然后松露的话是可以骑得出高速的移动这就是我们希望能带给大家一个不一样的游戏体验。今の動画の中でもありましたけど、Okay, so they're still working on the details of the 蝶々の羽 of the beta を and モチ the ーフに
されたようなデザイ And ン the が fan すごく creation. 美しいですし、トリュフはヘーゼルナッツという豚ちゃんと行動していてめちゃめちゃ可愛いですよね。なんかこう、なんだろう、すごい個性的な角とかもそれぞれ生えていたりして、 I asked for the mouse 特徴 pad, 的 by な the デザ way. インがあるなって思いました。まあ、こんなね、いろんな要素が含まれているデザインを作るだけでも大変だと思うんですけど、ゲームとしてシステムなどを作るときはもっと大変ですよね。不愧是经验丰富的组装商，眼光非常犀利。二重螺旋最大的特点就是多样性的武器系统和自由的武器搭配方式，也就是每个角色都可以使用所有种类的武器。然后为了实现这个目标，我们针对每个角色都做了武器的适配。这样的话，在美术设计上和动画设计上和资源量上都是非常大的挑战。然后再加上我们又是一个3D 的产品，所以它除了上面的设计跟操作的问题，还要兼顾手机的优化跟 PC 的流畅体验，所以在这个过程当中会有各种各样的 bug， 所以这是地狱难度。いや、なんか聞いてるだけでも恐ろしい感じがするんですけど、まあね、開発過程でもうすごい大変なこと、ハードなことたくさんあったと思うんですけど、そんな中で面白い出来事とかはありましたか？当然有啊，项目开发的困难程度导致了我们有很多的 bug。但是也会有一些意想不到的 bug， 会让我们觉得很有意思，所以我们把这些保留下来做，当成了游戏的彩蛋。这个过程就比较有趣。Pre-registered, man. どんなバグかそれは気になりますね。ちょっとだけ教えてもらっていいですか？现在透露就没有惊喜了，敬请关注后面游戏的测试亲身。Wait, the subtitles are off? That's not what they were saying? What? 体验。对了，还有一个比较有趣的事情，就是我们公司会养各种各样的宠物，其中有一只特别可爱的猫咪，是我们公司的吉祥物，我们也把它放到了游戏里。わー、キラちゃん可愛いですね。このゲーム内のイラストにもちゃんとこのモフモフな感じとか、ちょっと手足が長い感じが反映されていて、なんかこう制作陣のキラちゃんへの愛を感じますね。谢谢。希望到时候各位玩家也可以到游戏里寻找它的身影。That's not what they're saying. こういうところも、新規コンテンツの一部なんですかね。ところで、確か今年の3月に小規模テストを行ったと聞いたんですけれども、その後ゲームについてどんな改善をされたか紹介していただいてもいいでしょうか？我们目前主要是围绕了游戏的内容跟美术的视觉2个部分进行了优化跟迭代。今天给大家展示一下美术视觉相关的优化内容。对比第一次测试呢，我们其实当前的 TGS 线下的体验版本在角色模型上做了比较多的优化比如说面部的模型，还有整体色彩的优化。这些优化可以让角色的面部更加生动，也可以更好的突出各个角色的性格特征，让角色形象更加丰富，更加贴合故事背景下的人物设定。场景上，我们针对植被、场景的模型资产、贴图、灯光等环节都进行了大量的优化，极大提升了场景的视觉表现，让我们游戏的世界更有沉浸感。角色大招表现以及武器的攻击表现也进行了优化，让角色的大招看起来更强的同时，也优化了大招的动画时长，避免战斗影响战斗的体验。然后武器也更加有直观的打击反馈，攻击看起来更强的同时呢，现在也会让我们的新版本战斗看起来更加的炫酷。当然我们还有很多的新内容也正在制作当中，这里就不进行展示了。希望大家多多关注我们的社群跟最新的消息。なんかこうやって比較して見てみると、なんか結構わかりやすく New characters, new 改良さ CBT れてるんだな redesigns. と思いますし、 Yeah, we've already watched this. We're just kind of going through it with the 結構印 subs. 象って変わってくるんだなと Chat's 思い already まし kind た。 of told me all the stuff that's going on 最 here. 新版はいつ体験できるんでしょうか？前几天我们有在社群公布我们参加 TGS 2024的消息。也就是在今年的9月26号开始 TGS 现场能够体验到我们新增的内容跟优化的内容的，还有新版本。じゃあ TGS 楽しみですね。いや、どんなイベントが用意されてるんでしょうか？这次参加 I'd really like to TGS 希望 attend 展 some of 示 these 目前 events 最 one 新的 day. 研发进度，然后也可以体验 TGS 的试玩包体。我们希望其实 Go 借 and 助 play the game and then tell people how the 感兴 games 趣的用 felt 户近距离 after 接触，然后收集一下 whatever 反馈 home test that I did for the 根据 game. 反馈去进行优化。除了刚才说到的最新版本试玩之外，我们还会有很多意想不到的线下体验活动，可以参加，并且有大量的周边和礼品，只要来参加我们的展台参加活动就能获得。希望能以此传达我们对用户的支持的感谢。いや、
私も時間がもしあったら行ってみたいなと思います。到时候我也 she's 会在 gonna 现 be 场，希 there. 望有机会 Oh, 大家 I'm 见面。 missing out. ところで TGS には競合タイトルを出すライバルもたくさんいると思うんですけど、デナービの特徴は何でしょうか？我觉得大概有5点吧。第一个就是我们最初提到的，我们产品的视觉设计的核心就是恶魔元素，将会带来不一样的角色体验。然后第二个是二重螺旋这个魔法跟机械共存的大陆上，玩家可以通过扮演完全2个身份不同的主角去邂逅伙伴，然后去体验故事。第3个就是在战斗上，玩家可以使用近战跟远程武器无缝切换，并且每个角色都可以装备所有类型的武器。Demon Wedge system is the like attribute system where you can add the buffs and stuff. 武器装备，它能够组合出各种不同的方式，然后会因人而异，具有不同的战斗风格。第5个就是我们角色拥有高超的机动性，玩家可以通过在探索和战斗过程中可以获得更爽快的体验。たくさんご紹介いただきありがとうございます。いや、今のお話の Yeah, I can see the 2 desync つ目 in に some. 仲間と出会うというワードがあったんですけど、Not a big 実は deal プ though. レイヤーがゲームを始めて最初に出会うキャラクターが私が CV を務めているベレニカなんですよね。是的，贝雷也是我们在剧情当中遇到的第一个角色，也是剧情主线当中非常重要的角色。他和主角一起长大，教会主角如何生存，如何保护自己，同时他身上还埋藏了整个世界相关的很多秘密。我们在为贝雷选择声优的时候，我们是希望能够有一个特殊的声线，可以传达出贝雷身上的可靠、强大藏着许多秘密的这么一个特征。所以我们团队在里面特别多人在考虑日本 CV 人选的时候，马上就想到石川桑，然后并且马上发出邀请让你来配音了。然后在实际的收录的时候，就觉得这就是大家心目当中贝雷妮卡的声音。いや、そんなにたくさんの制作チームの方が私がいいと手を挙げてくださったというお話を今初めて聞いたので、めちゃめちゃ嬉しいです。ありがとうございます。いや、なんか資料をいただいて、すごくね、世界観が作り込まれていますし、ベレニカちゃんのイラストを見た時もとっても繊細なタッチで、何か秘めた力だったり、何か重そうな核を背負ってるんじゃないかなっていう雰囲気を感じられて、なんか私もストーリーを読みながら丁寧に気持ちを紡いでいきながら収録できたらいいなと思いながら演じさせていただいてました。Okay, now I want to 原来你 hear 有这样想法再给贝雷妮卡配音的，真的是非常非常感谢石川桑。せっかく生き残ったんだから、これからも毎日一緒に生きていこう。ということで、本日のインタビューもそろそろ終わりとなります。最後にプロデューサーのデカクマさんから視聴者の皆様へお伝えしたいことがあったらお願いします。最后再次感谢所有关注我们的玩家朋友们，你们是潘神工作室持续前进的动力在不久的之后，下一次阶段性测试呢，我会和大家再次见面希望能给大家带来更多的快乐，也关注一下官 So 方 yeah, 的 they 社群。 legitimately didn't have any like ということで皆さん、 new デナービを announcements. ぜひお楽しみに。それでは、拜拜。 Okay, I think that was the last thing I wanted to see from this. Everything else was stuff that we expected. 川由依さん、デカクマさ Yeah, ん、 they ありが talked とう about ご the ざいまし booth. た。なんかゲー And ム then there の was the 開発 gameplay の進 section. 捗や改良中のコンテンツなどが見れました。Yeah, I actually think that this could turn out really good. This could turn out really good if they could fix the stiffness a little bit and make it feel more heavy, more when you're using a scythe, you want to feel like you're using a scythe instead of it like it feels like they're just swinging it around. Like I want it to feel like a scythe. When Brennica's using her sword, I don't want it to feel like it's just a leaf that she's lifting, right? So yeah, I think once they fix that and maybe add a little bit more feeling to the movement too, to make it a little less restrictive and more free, I think that would make this game so good. Yeah, they still got some work to do. I'm pretty sure people are going to dive into all the things that don't feel good when they get their hands on that first CBT. But let's hope they fix it before then, because if they get that good first impression, then I mean they got the game
set. Have the co-op stuff working for that test. And yeah. But yeah, that's it for this stream. Thank you guys for coming through. I am hungry. Thank you guys for coming through, enjoying the stream with me. If you want to see more on Duet Night Abyss, hit that like button, subscribe to the channel. I'll have a lot more when there's a release date, when the CBT comes out. But yeah, we're ending. I'm hungry, bro. I'm hungry. Yeah, I'll make sure to keep you guys in the loop when it comes to this game. Any questions before I bounce? If we can mod the weapon, they should add mods that give negative attack speed for. They did have stuff like that. They did have stuff like that. You know what? I'm gonna go through all my footage and see if I can come together with like the stuff from the previous beta and stuff that they can work on. I think that would be a good look because I pretty much recorded everything. So yeah, we'll see how that goes. Yeah, they did have some stuff like that. Stuff that sacrifices one attribute for another. They did have stuff like that in there. There was a lot more buff everything, but there was some that did take away some stats in exchange for other stats. But yeah, I'll go through all my footage and find some of it. All right, chat. I'll see you again soon. Tokyo Game Show Week starts this Thursday, and make this video game. Make a video to hype this game with older footage. Yeah, just to talk about the game, not necessarily to hype the game up, because I'm not gonna be able to hype anything up with old stuff. I'll be able to show them new stuff once the beta comes out. Once again, thank you to Duet Night Abyss for sponsoring the stream. Allowing me to talk freely about the game because not a lot of devs like that so early. So thank you guys. I appreciate you, and thank you to everyone who came through and watched, which encourages devs like Pan Studio to sponsor more streams and more content. So yeah, see you all soon. Have a wonderful day. Stay healthy, stay safe, stay chaotic. If I find anything in my old footage that I feel like is worth talking about and bringing to people's attention, I will. And I'll look through some of this to show some of the improvements too. We'll see what I can come up with. I'll see you guys again soon. Peace out, everyone. I am hungry. Must have food. Food.